Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
B, are you down? Down, girl. Steph B, are you down? Down, girl. D-Lo, are you down? Down, girl. Reese, are know you I'm down, down? It's Ramaya, Kiki, Pajaya, KCS, PDA, Leslie, and Moss, Scripted. Stone. Don't forget DCC Ho. Tell me, were you there when they crucified my name for pleasure? No, I don't think so. Come on. Was anyone around when every check that I had written bounced? I don't hear you now. And there was no one there to put me back on my feet. Then I heard a voice that I made a choice to follow. Even though I'm not where I wanna be, I thank you for saving me. Nobody know what I've been through. There was nobody there. Ain't nobody share. Ain't nobody care what I've Don't been nobody through. know. Nobody know. I had to pray when things weren't going my way. So if you see me shout, scream, or shout, it's because of all I've been through. Tell me, were you there when the rain turned into hell? My storm was the thought that came to Is mind. anyone around? Was anyone around? When I was on the street trying to keep warm, Nowhere to go. And man, wasn't enough to lean on. Ooh, yeah. I heard a voice that I made a choice to follow. Even though I'm not where I ought to be, I thank you for saving me. Yeah.
Samoa, kasilima i vakuru amo. Radio Samoa.
tali ia le tau la tanga Mana o Yesu lamba no tato fight to o yo le ala o moni maleula wa e fa moi moi ala luenga ese sawa ilangi Angalo ya te oe le maliu Olo nalo e to atasi Ualo ana sila fia Ele tamao le langi O atato ba yo tolu E pese i o te mai Lea tuae, o lo o tua lava oe, o te ala sa ili ia te oe. Wa fia inura uanganga ia te oe. Wa umatua na una watu ia te oe.
i le nuu no mati e lai loa ai e le aini vai. Ia o iloa lo ma losi ma lo ma manu. E pei ona o iloa oe i le manu manu. Wa lo walofa e sili ona le leilea i le ola. O te vivi i atu lava i ante oe yo ulo nguntu. O lea, o te whamanu watu ai i ante oe, a o wola. O te si i o rima i lo suafa. Le tuolo mātou toma. O le tuola wala wa fio, o le langi ma le neila lo langi. O le tuola wa fio, o mea umana whaia e le mamana o ou a aolofa, le sidi sidi ese. O le tuola wa fio, o le ananafio le so mātai au. Si atu le nganga whaafitai i la ua fiolo mātou o tua. Ono lo alofa mlo wanga le lei. O lo wha maoni e le suia. E le mawai le li liu. Ai tu mau mai pē i ate i mātou o lau whanau. I le ao, a toa ma le pō. O aso uma, ma teimi uma lava lo mātou wola. O mai fo ile ne vaenga le afiafi. Toi te tala alo ia le tua, le tautua ma le au aunanga. Mulenga ma lau whainga renga le Radio Samoa se furu lima i watolu a mo. Pe iau na masani ai i aso sa o vai aso ti tasi. Le amatanga leo la mātou tautua whai pēa. Te ia tau foi i le pō o aso tōna i te tasi. Wa fwero mātou whawte atu i la wa fiolo mātou tama. Wa we whaia pēme sili mo i mātou. I le nei lava aso sa pa ia. Sa talai ai whaitutoa. Sa talai a whaamalama. O malu tāpua i so se whata whaitaulanga. E le ngata i ni usila nei. Ao sa moa lo mātou atu no pele. Tele wae ngole la lolangi. O lo mātou teimi tutusa. Vivi i maurufale lau whanau, whaatuatua ma tāpua i la ua fio. Se si o mātou lima, mātou langi au viinga, mātou whaitau i au a fionga, mātou whanungo longo foi, e le whaso mai au auna pa ia, e ala i upu fola. Au tau mawha whale anganga sa lau sa saa i le nei aso. Langona ilo mātou whaawitai tele, i ante oilo mātou atua. Awtai, ona te le tu au no ina, le whainga malanga, ma le wholaunga no mātou atino. E ui le whasoa ina o pu whai o malo, e to tono lo mātou atino pele. Ai pe mātou te dono whai atino e se le tua, e le mate le la mepa. E le foi, e le uma, e le liliu lo mātou tāpua i pēr i la ufio. Wa le tua oe fa vai ai lo mātou. Tino fa tai le nei aso. E o mole manuia le tele o sauninga faitele. Fi tai tungai la o whainga ruenga tutofi. Ai ai ka le sia titas. Lo mātou o tino mai lantu uma o lau whanau whantutua. Sa mātou whaita puai whaatasi la o fio i le so. Aftai ta mai lau whaunga mana. Aftai le soi fuatuloi. I au auna o i lantau, sa va peo na tāle whale nganga i le so. Ma launga ina, au a fionga pa ia lo mātou atua. Aftaiwa, maua fo ia, opu wha maru si au mo i mātou. Tai ala ina aila mātou savaringa, al whai ngā malanga i le ne fui vai aso o mātou amanta. Ia tū mau ai lau a fio. Novi inga e whawa vaulo mātou. Ta maa wawtai mo au fionga pa ia. Wawtai anganga pa ia le sosa ni silia lau a fio. Nau wha unga mana na momoli a ai o loto ma fina ngalo. Nā tō umana wha whonga ma mātou na wha longolongo. I le papa i mai. O oelo mātou o tue ala iau au auna. Ma le momoli mai o le whe au.
o le upo o le whaolotanga. Talo le atua ia tu mau I la ua fio lovi. Inga whaafitai lo wanga le lei, manuia Samoa, e a le atua na sida fia, so mato watunu o lo whapeo na fisowa ina I upawhai o malo, ai whaafitai tama. Lo o mawina yo a o lofa, le soifua o Samoa iona titai, sa I o lava, I whana witi o lo mato watunu. Le ai se peau e langa vale, le ai se matangi e tofa atauta. Ai ui lava le atua, I le fisowa ina, a lo folau pea, I le la fala le folau ngā lo mātou watunu. Ono le fisanga o lo walofa, I muri tai I a Samoa. Tai mo lau whaotanga, ala mai a Yesu Kiriso, lo mātou li ima lo mātou whaola. Tai lona soifua, na maliu, na tanumia, ai le mawhai le tunga mauma le oti o na tau fio ia, ina o toi soifua manu malo mai, o le tongi ola lea mo le tangata anga sala. O le manu malo ma, ia I leo la ua fio le tua, o mātou mau ai le sau tonga. Toi sau whanga ai mātou, mawhitanga so whaatasi ma la ua fio. Whaafitai tele tama, whaafitai lo tama o ainga, whaasafua mai, tau seno mātou watino, le aso ma le aso, le eise temi o mate la ina Samoa, a walo e whanga pēi mātou, I mea ai e te tau ma le aso. Tele ma le ano noa I mea ia ono mātou whaafitai la ua fio lo mātou watua, ai de nei lava fia fita mā, tū mauiene vi inga I antoe. Oi o le tua, o le tamā, o le tua o le ano, o le tua le nganga pa ia vi ia la ua fio e whaava. Vau wha ngalo mātou le tua. Tele meo mātou se mo mātou whale tonu ai. Tele meo mātou o ese mai la ua fio. Tele meo mātou manatu le tua o whao ngā lamoro mātou poto mono mātou iloa. E whaatino I fuafuanga. Ngalo ia I mātou a au noa malaua fio. I uvale mea mātou te fuafua. Me le tamai e wha ngalo mātou mo lau whanau. O alawa mea wa e sira mai le langi. O mātou mei e se ai malaua fio. Le tua mātou te watu le tafu el sa tauro Yesu Kiriso. Wha ngalo I mātou. Anga le lei laua fio. Nei vai aso o sa valia. Whai ngā malanga a lau whanau lo mātou o tino. Ia iai au whamunianga. Amnia le atino ni usile iona te tai. Mai se la tau lo whaia upo, whaia tono le nei atino. I ailo wanga le le. Tangata no o mo ni usila. Mai so mātou atino o lo whapea. Na au maui tono ele o le nei atino. Mua vea ai ni usila o ni atino o mātou no nofo ai. A tia e ai o mātou a inga. Le li ie wha mole. Wha manuia mai ai mātou umateito tasi. A manuia le atua. La ua whai ngā ruenga tutofi. O lo whapea. O na tala whauto ma whawhane le manu. I so se whaenga o niu sila nei. E iailo wanga le leia te I la tono mātou kama. Tū maula whaunga mana. I la lato matafa yoi ma lo lato tiute. O la lato ngā ruenga I le hao ma le pō. O moli ngā tāru sanga. I na ia whaasifo manu o la ua fio. Talo ye whamanuia lo lato soifua. Maua fo I le mālosi le tino. Wa ma le ipolo lu fafo ma le ulu fale. No mātou atunu pele o Samoa. Le atuai anga le nei. Alo whangia le ao le mālo. O lona masiofo. Sui ao ma o lato masiofo. Alo whangia le wa vea ma pāle mia. O e wa vea ma kapeneta. Pāle mene o le sui o le fono o le sui to. Fono o le pāle mene o le mātou atunu. Ia au whamanianga ia te inanto. Talo pēr le atua. Ngase o malo. Wheanga iai ma Samoa. Ai o le talo I lau o fio. Se e anga le lei. La ngona ina o mātou te itai. Le loto maua lano. E sa ili ai lau o fio. Ta iala. Sa ili lau o fio le poto ma le atamai. Sa ili lau o fio. Vaenga e manui ai Samoa. Nei ai meso aso ansa. A manuia I tangata anu o so mātou o tino. A manuia le tua, mātua mātutua. A manuia lau whai ngā ruenga le malo. Fa manuia lau a fio le tua. Lau au whai ngā ruenga tu tofi tu tono Samoa. O lo oulu whao,
ma o lātou nono ina manua o wāse o mātou watunu pele. Anga le leile lātou ngā luenga whai pea, ina ia tū maulau whaa o ngā mana i a te i lātou. Mātou whai ngā malanga le nei vai aso, fia mai ala ua fio te tai mātou. Mātou te mo mia la ua fio nganga pa ia. A wā o la ua fio e manu i ai o mātou fuanga oma. Wha a wawai foi, whai ngā malo longa whanau mai a o onga. Tā pena mali ai lātou, a wale toi anga i atu i a o onga le nei tau sanga, wha ama malu pea o a ao lofa i a te i lātou. Leo le mātou te talo le tua, i le nefo i vaenga le mātou por kalame wa amatalia, anga le lei pulenga ma lau whai ngā luenga, o le Radio Samoa se fululima i watolu a mo. Mātou tau tua le atua le atunu, o le mātou o nanga lea i lau a fio, a wane i whaia so mātou poto po so mātou i loa. A ia whātino lo mātou nganga maua lano, ina ia maua runga lovi inga e whaavavau lava. Amene ma amene.
Veiga le nao le tua mai i le au whaipese o le e whakasa i le awhio anga wairima le o amatalia tuai fo i tātou whaasalalaunga ia i le ne fo i vaenga o le asapa i olo tātou o tua. Se folo ma le 8 minuti le o te ai nei le tu lai ono a susumaliwa le nei o le masina o Januari 2025 wa hanga i ele tātou whonaunga. Me vele no tau e whaatalo whatu i atua sa mo le atu no pele. I o pa ia mau mamalo, a me se fo i o sa mau whainga. E le mananto le ale atua i. O, ia se whamtalanga. Sa mo le atu no tofi e tala tautonga e wo uma o na tofi lo tātou tino o. Me lea, ea, tu mau tuia, no nuantu, whantua inga tau se whare upolu tofi lo tātou tino o. Pa ia tausi le nao sa moa, mai le vau o le whawavau e le to suia se iota pe to e se whao popo e se upo papani tele ne foi vaenga o le fiafi. Vele no tau a whaia uma au whantalo for pulenga mrau whenga renga radio sa mo su lima i watonu a mo e mātu tito e whaafelo e tuai sa mo le atu no pene. Amatalia i foi o ngā renga whaafasala lau o lau whenga renga i le ne foi vaiaso o tātou savalia. Ia, mā role se fua mnuia. Ai la o maua langa leima le lofo le tua, e lo to se fua mi se foi so matou ni manosi. E le monato lo mundial kato o tino, po fea lava so stafalo e fa fonga mai ai, ma au atu iai le tau tua fai pea de radio sa mo su lima i watonu a mo, ya, holo tausi pea le tua, vai lua tu seina, so tanto manuia e ala, i le fa mauni o le tanto wali, o lo na lofo le nai tu mau e le liu, mai lava i le vavau e o i le fa vavau. Tano fatu tena mtama matutu malawa mi se foi ia paanga masani radio Samoa ele nganta i tutono au kilani New Zealand ia ma fafuantu New Zealand so se tuli manu e whaar kilope o lo o au tu iai le au o nanga fai pea alo wala leo radio Samoa su lima i watonu a mo tofu se fata lofa ia ona tofil tanto o tua au whapea foi ona whafane le maluma tala whautu so se no fuangam so se afianga so se fata fai taunanga o lo alanga ina ai upo le manu malo whanau tele le fina ngalo folo le tātou tua a wale lii malana wha au la tanga. E le ngata voi le fia o mori atu le nganga whaftaia tu sunga i whafia ngainga me se fola au tu pito la au i le so sa fita i tunga ai a wale tāpina ina o sauningam tāpo inga whaitele o tātou tulu e ale e kane sia ti tasi o lo tampo i eisa mo i le tua soifua. E le ngona i le whaingofia fo i la automu ta whaioi, i a e whawhatai, ma lo sinsina i le tua, mo le whatawino lo to fo i soifua a wauna, e ala i sauni ngā lotu sa whenga i ma le atunu wana le nā. E fo le ngona nise ka le sia lua la tu sauninga, le teimile nei le fiafi, o le nawanga i atu mo le wha a wawina, po le wha mai a ina foi. O nisio sauninga e lua iai, sauninga i le telefoi o aso sa, e nisio tantu tampo inga. Whatanu whantu i ante o tō o malawa. Ia, lea fua amatalia, ngā renga radio sa mo sudlima i watolu a mope o na masani ai, lua se furufita, lusur whai tu lafitu asoro vaiaso, a mantatu lawa nei, i le aso sa si e wha mai a foi, i le afiafi o le aso tō. Na i o anga fua, i le anga leo le tua te tai e tuelo tō soi fua moso mātou malosi. Panga masani al tātou ala leo i lunga o le Facebook page Radio Samoa, ai maiso na YouTube channel, whawhero i atu i ante o tau. Ia, like sane, ai awa fui ni ngalo talo atu le nganga mawalano, share atu le tātou page le ngai Facebook, ma le tātou channel le YouTube. Ia, tō tele nisi tātou te mafuta fantasi, ma maua le leia wanoa tātou te pati putia ilanga leo le tuele la unanga le Radio Samoa se fulu lima i watolu a mo. Mo le sile fiol tātou o tinu i le teimi lava le nei nei tūlai ono na matalia i le sauninga alotu whaapitoa o lo whaatinoina i le mauta Samoa o lo tu whaatasia fono so whaatasi le kālesia so whaatasi tātou i nei e le ngata foi lea o le fono fautua. O le sauninga alotu whaapitoa o le tuinatu leo Samoa i le atua. Ai mai sora ngase o malolo whenga i mo le tātou o tunu. Ine ia whapea o na anga le leile atua.
ia taulu ia vave se teime toe whaafo i Samoa i tūranga le lei ona upu whai o malo e pei ona sa masani ona sa wai. Whai fu e mōlo wa wanoa o e lanta na tātu i le mauta Samoa i mangele o lo titala le wanoa ia ma o lo whaasala lau tu sa o ina foi i le au unanga ma le tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu a mo e ala i le au unanga i lana Facebook page ma le YouTube channel i le nei lava fo i taimi o le fiafi. Tano fo i le tātou watinu a o whianga iei Samoa mangasangasi o malo ea upu lava fo i e le tua nalo mo lo tātou watinu ia tātou tau whaiti tano mo te itai an Samoa. Te mile nei e le mo mia po ele vai nga wha upu whai e lango e ai mai muli toi fo i na ia toi whai tu langa na au te mile nei o mo mia te itai le tātou watinu le tātou nofo te tano mo i la tau. Dalo ia iai le loto mawalalo i te itai o le atinu sa ili ai le te itai inga le anganga pa i o lo tātou watua se tai ala i vaenga tā ua a noa malelelei e wha fo i e Samoa i le Samoa e pi o na sasa wai i ona upu whai o malo i le mau poponga ma le solonga le lei. Talo i eilanga le leo le tui ona te itai se i o fo i tangata nu o le tātou tinu a wane i se isi ngase se wha moe moe a i tu maune wha tua tua i le tua soifua e le tu la fo ina i le tua tātou e ui ina lungana lo ngase o tātou malo. Leu se mele tātou teimi ua luas furuma te 5 minute le ua te e nei le tu na e ono. Se venga tātou programe le so tāne fitu, teimi le nei se ia tāne fitu o vi inga ma pesenga lo tātou watua, ia mai e kāne sia te itansi foi a wā le whaafunga mai o lo tātou watino. Luas furu minute te le tu lai fitu la tātou angai le tātou programe o Asia singa i maota ngase. A toi lua se fulu i le tu lai vanu, ea ona tātou wolola i le tātou porkalame o aso whanau whamanatuina i le nei fo i a fiafi. Tā le valu whamai al tātou porkalame le nā ai tātou mei atu i le tātou porkalame ua whaingoa ina manu mā lo le upumoni. Tā peneina ma saunia le sunga i a pasta titi sa le pea ma le whaletua. I a Tania pei ona masania i le tele o a fiafi o aso sante i tasi. Ma e al porkalamina i le afa o le valu. Afa o le valu. Ia ona solo le ma le tātou porkalame o le tau longo atu le sunga le whawhengainga i a pasta mua vai mika. Porkalamina mai i le afa o le valu si i a tane tu la iwa ona tātou anga i lolo le tātou porkalame masani tau longo atu a le ai o le porkalame masani le na whaaolaola le urua i alofa. Whaaolaola le urua i alofa se ia pā ia le tūnai se fulu ea ona tātou tau ma vai fui lea. Tātou porkalame le nā le au te wawa i atu ai porkalame le ana tu ina mai a jau ea ona fola atu mo le sila whanga a manino le tātou o tino ea se ia pā ia lava le taimi e whaamuta i nei fo i le tautua i le nei e fiafi. Toi tolu minute o na afa lea o le tūlai ono, taimi masani o vivi inga o lo tātou atua, se ia tāne tūlai fitu, tātou wō lea i le tātou porkalame e so o maiai. Oh
Vingol tātou tōlo whape whoi ora wina atu le ni a engo le fianwhi ia mo le whaafonga mai o le tātou tino o leo se atu le tātou teimi to 10 minuti o na tānea o le tūlai fitu. Whantalo whatu i lātou le whu o mafuta mai lunga le Facebook page le Radio Samoa i le whu wanga le tātou porokalame sina leo a mei se whoi o Luisa mo e lasi vai whale o si vaenga leo tawili ili, le whio sunga tawili ili unasa, ai me se foi o whaawitai a mosa. Whātana whātu i a te utu uma, ia whātana foi a sa le utu timu, wha mantu le fo mawhata mai le Facebook, me se foi Naomi a via, le whionga i a le malu. Sunga i a le malu le misi o taua. Whātana whātu i a te uso vane pa i e suafa, me se foi whitu i a Maria ma le whanau. Tai le mafuta mai, ia, le whiunga ele au pepe i oane, whantalo whantu, le wafo yanso ele toi whei loai, tai le lofo le tua nalo manuia mai. Sunga hani pale se uao, fue ma le ainga, o lo mafuta mai fo ni wanga le tātou porokalame, ia, me se fotu mai tai a Elisabeta Ifi, o lo o whaatasi mai ngā i whi milo moa. Ia, lo whantu Ifi a Elisabeta, whaafutai le whaafonga mai. Lucia Fue, mai lato umalava, o le tālu sanga ianga le yantu le tua yante utou, ia maua fo ise maftanga fia, ma le Radio Samoa le nei fui po, ia like sani, me se fo isi atu le tātou page, me se fo i lato lo whaafonga mai lunga o le YouTube channel, a le Radio Samoa, suru lima i watolu a mo. Pero fai atu le temi o sola, ni ngalo le tātou o tinu o lo whaasan lautu sao inantu, I lunga la o nanga ale Radio Samoa ila na Facebook page ma le YouTube channel le sauni ngā lotu whaapitoa o lo wha tino ina lea i le Maota Samoa i nai mangele
na amata mai le tūlai ono o lo wha wau pe li te minei. O le sauni ngā lotu whabitoa o le mori tāno sanga, matu inantu i le atua le ngasi o malo, o lo whapea foi o na whianga iei ma Samoa le atu nupele. E na ianga le leile atua, so sa ne atu, lona nganga pa ia i tai o le atu nuu ina ia maua se tali ma ia masuinga mali e toi wha foi Samoa i tūlanga le leile pena sa iai ia lana whainga malo i upu whai o malo. Ia a le mau voisi avanoa anga i tuai le mauta Samoa le viafi, ia e le avanoa lava lo e lava a feafe, se vaenga o lo mauta mo lo lawa, se vaenga o lo iei lau ta vale paka, ia utafa pe paka i se ka paka le lei, masaunga le mu, ia matatu tau vaisi te talo i le atua, a wasi o tātou tino ina ia whapea o la toi fo i tūlanga le lei pei o la sasa wai. Toi fulu fitu minute o na talo le tūlai fitu, toi wha watu a tātou vivi inga o le atua se ia tā le tūlai fitu o na wha mahe ala ia lea o la le fui vaenga o le tātou purkarami.
ve vengo le tātou tua lo tō whaafonga mai le vanga le tātou porklame langi nā atu niso e kālesia e pe ono tō whaafonga mai ai. Tō 5 minuti o na tāle o le tū lai fitu a whare fitu a lusfunu minuti e te le fitu o le tātou porklame mua mua a sia singa e maota ngase ngase pero masaniai i a fiafio a society. Tasi ia ma le sunga i le lia wao Fio fo mtu taulangi a taito taloto, fa maluruantu ia ua le mwhaifoi o na sunga li lia wa o fa waula ne tute o na loo fai malangantu ia nisi foi o tutuangia o lo woto se aile atunu nei. Ia marfa moe se vaiaso foi o lumnai o la te sunga li lia wa o mo le fa wawino la ne tute pe na masaniai. Uma nisi vi ngai o le tua o la tau e longo leo tātou nui nisi foi o tala i mea lo tupu i New Zealand nei nisi fusuia inga foi pena iei whai ngā malo le uwha a mautu mai e tu tono o New Zealand nei. Ea, ma nisi foi mea na tupu i lo tātou iei le nei foi e tino. Nalo se le rofo le tua po whai whafunga mai iei o lo tu maula na tau singa i le mawai lo soifua lo tātou o tino. Whengai foi nisi ma malo longo le whiawhi na ua mapu mai ma ua mae a sauni ngā lotu pena whengai i ana le la ia anga leile tua, fai se pukoko, fai se panikeke, ia pe fai se koko leisa, e o tali ale nao le fiafio la susana tau ia. Whatala watu sunga ia lea taua, po le whionga fai aleasi, vitale whatonu, tali mafuta mai, i le ne vaenga le tātou porkalame. Ia, whawhera i foi i sala i a inga, a suelu leo lunga le tātou Facebook, ia me se fo whawhitai a mosa, sina leo ia mauto uma lava le fatasi mai ia like sani le tātou page me se foi se atu ina ia inga mawo ia tātou i vai fatasi le vaenga o le fiafi whaawawi inga lo tātou tua ia se ia o atu lava i le 2 minuti te le fitu tātou ole le tātou programe whaatulanga ina le fiafi o asia singa i maota ngase
hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
nisi na vivi inga o tātou tua sa whapeo na whaafonga mai ai e na ua se fulu ma le 5 minute le o te ai nei le tu lai fitu lusfure te le fitu le tātou proklame o a se singa i mauta ngase ngase mo le silfia le tātou o tinu o le fiafine le ana au mai ai le to e fitu na inga o minister fu le leo le malo New Zealand pe ona sa whaamaunia mai ai, ia le reshuffle no minister, le ana whanau te le mai e le whionga le i pāle mio le malo New Zealand, Honourable Chris Luxon. O le tulanga la le wa iai o le minister o sui fua malo loina, stasi leo o minister mauurunga o le kabineta, le asa iai ia le sunga ia Reti, Honourable Reti, Shane Reti le wa se mai nei le portfolio le na po wa se e atu le minister le na le wa fa se e atu nei i le sunga se yo tilo atu le minister le wa nga ia sunga ya Simeon Brown Mr. Brown, Honourable Brown le wa se e atu le minister le na se fu malo loina ia wa ese mai ia Shane Reti pe ona iai a onisi o tiu te lea sai le tangata le nei a Honourable Brown le u whaase e atu fo initial minister e se temi ona o tango le whaitau le lei ia malongo atu le tātou o tino e pe o le tangarenga le o local government sai ai ia Simon Brown o se e atu nei e le sunga ia Honourable Chris Bishop o ia le o tau vina le matanga renga le na. E ni som tanga renga le fase antu ia Honourable Judith Collins ia stemi ona o whala wiro antu lea a wale si le fio le tātou o tino. Tō whinga fōwia o le kabineta New Zealand le ana whanto a reshuffle ana nei i le fiafina wha maunia mai ai mo le si le fia i tātou nisi na o breaking news i tutono au kilani mani o sila nei. O le pōna pō sa whapea o na mua ia le maunga le amatou i mangele. Mei tu la iwa na pō ia ai saule avea i fo i le ua uma ia le situ o le maunga amatou i mangele. Ia e o le te mine o lo fai peisa i linga po i tanganta na whaia whatupuinda le tunanga. Paule me mauti noa sa whapea o na tafu seafi, te tu rot whapunga na tuno, o le whapunga i le nao le mō. Al te mineila e leo i loa, po ai sa whaia la le tunanga. Vinga leo le atua, o manatu o le ata antu e taurunga i vinga o le atua le nefiafia maia, tatu o tatu proklame, a se singa i mauta ngase ngase. Beauty
tātou o mai tātou porkalame o ase singe mautanga se ngase pēna masania ia via whio Santi Tas. Tō telo le tātou o tunu mai lawa i tua asina sina o mātua o mātutua. Whanga solo mai ei fo i urungali te levau, o le au te levau, se i o atu i whanawiti, o lo whapea o na whantaontolia i le tele o ai mautanga se ngase i te tonu au kilani ne mese ni sila. I au kilani la walantou. E mana tuantu o tau o lo whapea o whantaontolia i mautanga se ngase i miro moa, whatasi ai ma le mautanga se ngase i Green Lane. Ao o maiti ngā le tino ma lo fia ai tātou i mai. E leo ni langona le lei. A wafoi, e po ia lo tātou i ngā se ngase o le tino. O na sui leo le whaalongona anto le tanganta. Sui o na fia fianga, o sui fo le manos. Ao le vaenga leo le sui fuanga lo fianga i pia ma tātou. E le aso tātou te malolosi, e fwile aso tātou te mama iai, ia, ma lutia le fōlaunga le tātou tunu i ngā se ngase o le tino. Me lea whaafunga mai lātou lo whaapono tāu fia mwhantāu tulia, e le mautanga se ngase i miro moa. Ai mai se fo i le mautanga se ngase i Green Lane Hospital. Mana tuantu o tōu tātou proklame, i le ne fo i vaenga o le fiafi. O alawa mai lo whengai ma outong. E iai lo tātou teletonunga mai tu tasi le tātou whātou tuanga o le tua lava ia o i o le fōma i o fōma. O i o le fōma i o fōma. Mana malama le leile tua. I tu tino le tangata se tu lou le whaafunga mai. Mana malama le tua. Pea o na po ia tātou i mai o le tino awa o ia na whaia le tangata. O le melea. O le te tano le polkalame, alo whangia i le atua. Papa i atu, papa i ane, papa i fona au alofa, a ona au wha malo lo, i le mamano le tātou tino, o lo whantua tolia, i le whare mai Green Lane, ma le whare mai tele i miro moa. Ao ngā ia, tonga whitinga ali mta mai tai fōma. Ao ngā ia, vai la au, mo fua la au, o lo whapea, o na tonga whiti ai o tō ngase ngase, ina i ala tua ile wha malolonga pa i o le tātou o tua i ante o tau. Mana tua fo i le atunu o lo tausi ngase ngase, le whai ngō fia la o tō fo i ngā luenga. Whia ngai ma le lavo le malolonga, ma le lavo le moe. Ai, wha malo atu i ante o tau la o tō pito la au, e ala lea, i le tausia le lei, ma le vaaya le lei, o a inga a whia ngai ai. Ma mai o le tino pe ona tāu fia ai, e to tono le whare mai miro moa, ma to tono le whare mai Green Lane. Pese le deo o manatu o la tai natu a matai tātou porkalame, a si e singa e maotanga se ngase, mo o tō umalava i whare mai e lua pei ona tā ua. Pe solo mai maunga luluina mea uma u te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o e lo atua le pule i le ea, le sami le whanua, pe solo mai maunga, luluina mea uma. Te tele le ngongolo le sami, o te le fefe o tautai, o e lo atua, le pule i le ea, le sami.
whanua o te malosi. Ngā lue pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe i le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mawhai ona sui alo una mia oe o te malosi ngā lue pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo soi fua oe e ufi mai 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 o te malosi ngā lue pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo umana o te mawhai ai mea Se atu le tātou si singa I maota ngase le whale mai tele I au kilani ma no shoa. O lo whape fo into tele le tātou tino o lo o ua whaanta o tolia ma tāo fiai a wātonga fitinga I mai o le tino. O le whawhine le ana alu ia Yesu ma le tele tonunga. Sfuru rua tau sanga o maua I le mai pono toto. Fai mailana tele tonunga malona manatu tawa o se vaenga o le pito o le la ei o le li o Yesu Kiriso e papa ia o lava lea mo ia malolo ai ai le tumutumu ma le anoa I o tangata fai mailitus pa ia na feta o miatu I lo tātou I whaona ai na pa I lo le tina lea I le pito ofo le li o Yesu Kiriso o ina lava na langona I Yesu Kiriso ua watu le mana. O le mana wha malolo lea. Na utu ai le puna tonto le tina sfururua tausanga. Talu
o na whianga I pea ma mai ia o lona tino. A o le anganga fwile nama o tau umalawa pa i o le tātou o tino mai lawa I la au mātutua tu a sina si o whana winti o lo whanau to lia le whare mai tele I au kilani mana o shua. Tātou oi le tuoi le anganga o le whanau tua. E leise me whenga tai lele. O lana saunuanga o lava lea. Tumlai maave lo moenga. O lo whanau tua o e mano loai. Dafa ton pesele nei mo to umalawa. Vai ane le pa ia ma le mamalu la silaso le tātou o tino. O lo tā fiam whanau tolia. E le whare mai tele I o kilani a meise foi. O le whare mai tele in offshore.
O le pesele na mai le Hallelujah Worship Center i o tahu ho Emanuelu mo i lanto umalama e le whare mai no shore ai mai se foi o Kilani. Tātou whare mai te lei na i Waitemata Hospital o manatu la wha mai ai il tātou asisiga le whewhino le tātou taimi a o i lanto umalama foi o lo wha peona whantou toli ai ngase o le tino ya tātou tau whaisi mai whantasi le tua i tāno sanga. Tālo si au ngana i pese mātou te tanta atu mana i wha malosi mātou te tau mawhai antu. Veo se vai malo e ti ngā mafti angolo whenga i mau tau. Whātu tuai le tūrafu i le tuai tātou. Tala nontus pa i le telo wāwenga sa whai e le lui o le lio Jesu Kiriso. Ia i lātou we na suluantu iai. E fia malolo. E o a ie na maliliu na toi whātu la i o tātou lio Jesu Kiriso. E le ngata le awhawhino ia iru ai wha pia foi. La salo e pei o na wha mana mai il tu spaia. Na wingala e tau mai e tātou o le mana wha aola mana wha malolo le tua le na e o mai lawa nei o lo tu mo pea leanga o le tua lea tātou te tapua iai o le tua lea na nafi o le so mātai au. Pesele nei mo o tō umalawa o lo i whanmai tele Waitemata ma wha mai atu e mele tātou porkalame a se singa e mota ngase e le nei fo i a sa. Wa o maua le puna o le mana
Tolu fitu tasilima iwa tolu o te tala le tātou leina mo i lātou whaelunga ino lātou asa soifua i le soa sa suma leiva le nei o le masino Januari. Po le alawa tau sanga utuanai le o tala le tātou leina mo o tau. Tolo fitu tasilima iwa tolo lo te tala le tātou lainga mo i lātou whaeronga ino lātou asa soifui le so asa sumalivo Januari po le alawa le tau sanga utuana ia tu walau mai au kilani ia i lātou ia turu e mawha ngā mai le Facebook page ala Radio Samoa e whao o mai ai o lo whaanga ma whamunianga o aso whanau whaita liau ma whaita wantu. Mana tu le ni so fa lo no la tu asa soifua i le so e ala fa mu te foi mo le temi tu inantu e lo tanto o tino o tanto por clame le na o le pesele ale sunga sul veta kurene sava vali fantasi mai su le ai e lo pesele le anga o mana o ta pesele
ke riso Matotoru olota aina Pele ea fo imai Lene ua oma wale matai O mea uma oia ole aia pule amai Eui ilea whaangaloia le tuana I Wawato ilalo le li I ole nei lalo langi Ua o maua ke riso le lave ai Ante whaasalo tole ai ngā numeratasi Sa ui le amatanga o mea uma Wata sa oloto ina ua fio mai mamawa Ua ea nei le polonga ilo sa oloto Manu malo ilo foto fonga le te apolo Ele ea fo imai Lene ua o mawale kongai Ina ua misia ke riso No ta ainga e avea mamatai Ua lea e se aunga O mea sata whaia Ia avea o ia mau Eta ita ina ta ua E ua o ila ina
Sa mole tunu peleo leo ua toe lua malafa minuti o le taleo leitu lai valu o manatu fo i o lea la tātou angai. I leisia tātou porkalame pe o na whaalau ilo antu le temi o sola. Ia, lea fo o sumai sungai whaafengai ngā renga te lea sungai toe ina mo le whaawa wina o tātou porkalame le nā. Ia pe o na iaile nei fo i vaenga o le fiafi. Ia, o le melea o si maia lau whaafonga sa moa o lea la atati atu lau whainga renga pa ia lea tua. Mo le tātou porkalame e pei o na iai o le taulong toe whaaolola le urua i alofa. Leo whaatasi mai fo le nea fiafi, sunga li whaife au, whaafengainga, alda le a taua hara, me se fo le sunga le tuina, ia to ala whaafunu, ma le sunga le tuina ia fiu kuini tala o au na ia o le tātou atua leo le angafa ma le tātou porkalame ina ua tātonu lava leitu lai vanu, me lea Samoa usi maia lau whaafonga anga. Whataro watu Samoa lau whaafonga ili ni foi a fiafi. Ia malau mai mua mai foi lungo o la leo ma TV o lo tol tanto porkalame. Fia toi whataro whatu Samoa ia ile so ino le tanto porkalame lau le neu whaingoina o le toi whaolaola le ulua i lofa. O folo fatu, mo fatalo fatu, i le mamalu se tātou tunu, i le ngate au kilani nei, o so se vaenga o New Zealand, le mautu fo i saute, ia e maise o motu taulata mai, a e maise fo i o atunu mamao pe o Amerika, ma nisi vaenga o lo hau atu i el tātou whasalonga, e mo moli atu le anganga whaaftai, i lo tau mai moa ma sila mai fo i lunga o TV, i le tātou porkalame pe o le masini ai. Toi mo fo ni ia manoa ia e au na tuai manga lue e fa sol fina ngalo le tua toi mo fo le manoa sunga ia le taua Francis Hara ia e pe ona mai mo mai fo i vai aso tona iatu ia e fa au le tato porkalame mana tua pe ona fai lo atu le aso tonai e so atu le tato porkalame le nei fo i vai aso patalo fai lo sunga le fa vingainga lo sunga elder Francis Hara ia mo whaamano ina fo le teimi e whaawai tātou porkalame. Fia foi e whaatalo whātu e sunga e to ala ia sa malanga foi i Samoa i tūtua ngia whale ainga ia vi ele tua leo mawhai o le toe taliu manu ia mai le whainga malanga ia ufto e whaao fole o unanga i le tua e ala i le tātou porkalame. Samoa ia o le tatalo lava ia whaamanu ia le tua i lau whaafonga mai a o mātou tau mwhai whaasoa atu le whina ngalo le tua ina ia mawhai o na awea tātou o tangata Samoa, o tangata i tari tonu i le atua ma le whaamaoni, ma tau mawhai e whai le whina ngalo le atua. Whaamanuia le atua i lau whaafonga mai i le neifo i a fiafi, a o mātou o tau mawhai atu, ia i vaenga se ese o tātou porkalame. O le la tāma se tātou pese sunga pali, whaatalo fwoi sunga pali, o toi mofo le amanoi whilo iai, o nolo malanga sunga ia teito, ma lo le tautua i le atunu i lo sunga, ia le la tāma se tātou pese a mata tātou pukalame, ia ona te talo le sunga to ina ia to ala whaafunu, ia ona so atu i lawa le tātou pukalame. Whamanuia le atu i la whaafongang. Amen. Why
Lo mātou tamai o le langi. Moni lava upo le nevi inga. Mātou so ona ori lava I se atua whamaoni. Se atua I manatu mai. Pe a tu ma te pa fo I le sāwalinga wha le vai aso. E le se tamai vāvenga. Lo toi mo mori mai o le soifua o lo atunu umalo mātou wola le nitu la fiafi. Pe a mātou mafo fawi nisi fo I na ini ala tau fuafuanga I le nei aso. Ua le mawhai o na ala mai o na wafe moe le malanga sa wanuti. O ai la I mātou o le whanau anga sala ma le le ato o toa wa I manatu mai ai pea. Na o na mātou whapeifo e peo la ta vita o mātou anga ngai whaamnu atu I lau fio. Meo mo fo I tu tonu ia te I mātou. Ia vea mataulanga o la e vi ia I lau fio. Mātou ia I o luma. Tu ina atu I mātou. Mai se fo le whaafonga anga lau whaangau. Mai se foi o le sile whanga pa ia lau fio lo mātou o tua tutas pa ia le tamama le alo ma le ngangsa. E ia e whaawina le whaafonga alo o tunu I tuli manu ma ta whaafia. O le ao o tu iai le longo lau upu le ne tu la fiafi. Whaamanuia foi lau au auna sunga foi a le ataua o le alanga ina le upu le ne tu la fiafi. E leo se tala ingo se lotu. Ai whaamanino. Mea siri ma mea le leita maua e whaia mo lau whanau I lano mangangana. Whamangalo lo mātou I whonga nei. Whamanuia foi le au unanga le nei le tio sunga ia pali o lo whengai ma whita I tunga le nei fiafi. Mai se whole uso au ona ia fiu. Whamangalo matalia I mātou tele pesa o vi inga ona o lo suafa Yesu. Amen. Ia, ia le tua le nei tu la fiafi. Ia, se tu palpala na ua. Sai lo atu ma whawhilo I atu tatu o tunu o whafonga nei tō la fiafi. Ia e me se fo I le sigia na whionga ia pali lo ngā lue fo I le tatu ngā luenga de nei po. Ia va be fo I au auna to ina lo wātolu atu ngā lau lau alo whaatu ia te o tō umalava whai o na whafonga mai. Tatu serious lava nei tatu a mata mai wa whisi o wa tolu nei ia sa ta tato va aia I le ngā luenga onga o le alofa o Yesu. Ta loi o le po kalame nei o le whaola olo le olua I alofa e peila e fōringa mai e whaasingo lava I to tonu a inga. Na o ta ua lava lamatanga e le mawhai o na maua le alofa I le vā o ta ua o le horizontal pe a le maua le alofa le vertical. Le vāo le atua ma le tangata. E mua lava au na maua le vāo le atua ma le tangata. Au na whatoa le leila e o le vā e au tafa ane. E to tono a inga, o to tono fo io, o whalwhenga ruenga, o le tonu, so se mea lama tātou te iai, au noma le atua e le se alofa. E te mata pe ala oe ma whasino oe lo manuia ma le leia oe. Ia aile hai leisi tangata, po leisi fo I tu. Ne foi la tātou whaasolo I le ngā luenga le atua mō tātou ona o le alofa o le atua e aula ona tātou malamalama te leo le alofa o le atua. O le alofa nai finingalo le atua tātou te alofa ai I le pā uso a tangata. I le ngata I te tono o lou lava a inga I lou lava tō lua ma te whanau ia ma le au a inga. Ia e so se tangata lava e loa te whairo ai. O tangata umalava o tātou o uso ma tua whawhine. E ala ia Yesu. Le ala sa tatu a mata mai ai. I le whanau mai a Yesu. Ma fuanga fo ina whanau mai Yesu. E le whanau Yesu ta una whanau mai a Maria me Josefa. Ia, non te mawhai Josefa. E au nei tonu le ainga. Na ma fuana whanau mai Yesu wa liu tino tangata ona o tātou. Longa winga. He was incarnated for us. He was born of a woman for us. Na whanau Yesu mai le whawhine. Mō tātou. Ma fuanga na liu tino tangata Yesu longa lua. Na soi fua Yesu se fuanga ato o toi lea. La langi leiso na anga sala. Ai sea, o le soi fuanga lea, ua ta uai tātou I lea meo tonu leo le tua sa wele upu te lea tau a meo tonu ina. So, Christ was born for us. He lived a perfect life for us. It's all for us. Mo I tātou. A le foi nan fam tara foi vaso le na tea. Le maliu Yesu ila.
Tātou, ai se ana maliu ai. Mo I tātou. He died for us. Ina ia tongi ola tātou, to tongi le ato toa, o le sala o le tangata. Ina ia ato toa fo I le tangata, I luma o le tuo, I lona ufitia o I tātou le toto, o le tātou whaola o Jesu Kirisa. Ia nei ula ia tātou whamtalanga I le vai aso taluai, I le toe tū mai o ai. O Yesu. O Yesu, o le toe tū na Yesu, o le toe tū mo I tātou. Ona o ia o le ulo I fua lea, toe tū. It is the highest rank of the resurrection. O le toi tū leo Yesu, an le ai le toi tū le Yesu, tātou te le toi tu whai. O ia o le ulu ai fua. Longa winga la, o Yesu leua ta I mua mai a wala mō tātou. O le toi tū le Yesu pe ona whai loa vai aso na tea, na ngau le leile solo na uwhilo na ulu. O le whaasino lea I lona manu malo mai leo langang sala leo wala whaai I sa tanu mai. Mang winga la o le wala tātou te malo loa, tātou te manu malo ai e ala ia Yesu. Yesu. So Jesus arose from the dead for us so that we have victory over the power of sin. Now on the cross we are covered, we are justified. The resurrection of Jesus Christ. Now, where is that power of sin? Leo lese power in ka fie Yesu tunga mau. And sin will have no power over us if we commit ourselves and our lives in Jesus Christ. Peta iane lang o tato sa vade tu ia lavo la. Tato vai, ai tato te le ta tia I pe lavo. Tato tu na I pe ma tato sa vade. Ongolo ta I pe Yesu yaso ta itasi ya tato. Tato te loinga le lofo Yesu. Ka kom ta upula le fiafi nei. O le hawhio mai o Yesu mo I tātou. E le nofo whapeto e whio mai pēr Yesu I lalolangi. The reason why he comes back or he returns to planet Earth is for us. So everything that God has done is all done for us. Work of our salvation. The plan of salvation that God has done for us. It is all God's activities for the salvation of mankind. Sinful mankind. Ileng sala. Le lau tata noina ile afiafiri nei o le afio mai Yesu mo I tatou. Jesus returned for us. Amen. Le lau tatou te manatu fo le afiafiri nei. Leu tatou tarano le afio mai Yesu o lo malai la. Le lau tatou tarano ai. Mo I lava ye le tu fa le nganga le nganga pa ia. But Jesus was talking about his physical return. Pe o po angelo fo le aso lenda alwa Yesu le langi. From zalanga tu singa luenga mta bo mo. Yesu le na wa ia na ia te oto. E fa pe na una. Toi fio mai in like manner. E longo winga la. O le fio le tarano ai tatou o le fio mai Yesu I la le tino. Pe ona vai la tau a fio hae Yesu I le langi I la le tino. Ia. Ole upu le fionga le tua whamtala I nai au whai whatoanga fo ia I Palestina. Ia oi tātou whai whakoanga. Ia wa ulis whai whatoanga. Ese umalawa la whainga whatoanga I le lalo langi le nei. Ese umalawa I atanu pe o Samoa. E longa fia ua la sa ungi le ufi o elio lan me loa e inga fai longa e loa le ufi. Fua le ufi, koe ko uru longa la. Fa mai vai vai. Ya, katsinga. Ya, vai I lago lea. Vai e iai fai longa mea. Now, o fai ko anga I Palestina. E ese foi la ko fainga. O Palestina e lua ia mea ka ua timunga. E fai ngola tu spa ia po ngana sa mo o uanga. Uanga e lua uanga. O le uanga mua na vai Palestina. A wa o ka lenga lea. A yu teia ka kangoa ai. Ma singa ia a maka kausanga. A pelila mai. Ma me. Ele ka au ma singa a pipa. So ke milanga e sa le uanga. E ka ua o le makangi po o le uanga lea e sa mai le kui maku. E le mamafa re kimu lea. O le au ngana ki munga e wha su ele
Le ngalofa kwa umanga kongi lea. Le faku. So a fasu suna le ia o ngā terminator e loe o le faku saiko. Faku so se la au lava e ko fa pengaka kofi whakoanga. Ko lo le faku e fasu suinga ia vapenga. A pahare faku mai a. Me ia ola mai. Ia o ngā ola leo lako faku ka ua la ke le whata o te sue ta o le saito. Ia ngā ola leo le faku. Ngā koe ka kalo fo ile ia whakoanga. Ma hope. Mo le uanga muli. O le uanga muli po ki munga ma mafa ia. E sau le vai kemi o ke topa no November. O uanga ngai ma mafa lava. O uanga ngā e fua e sele e whakoanga. It's the rain for the harvest. It's called the latter rain. O le kimuna ngā e whaingoa ka ngaka Palestina. O ko inga kimura is a roaring lion. Pe o se leonga fo ile sa po le roaring 40s. Ia ko inga va inga va ai. Se ka ko vai kuspa ia le. Mar ko se fenga ko ile pesa sol monga lon ta po fa. Pesa sol monga lon ta po fa lon na fai upu se fulu maleono. Ia o inga o fa makala fo ia fa pese. Solomonga le winga o ia uanga. O na mai foi da ia le winga fale nganga mo tātou. Ka mai le upule neia. A Solomona fa pea le mātu ue i nā ala maia. Le tō ngai i nā sauia. Hangi mai i lau whātoanga ina ia pua ina lona manongi. E maliu mai lau mana mea i lana whātoanga. Ma ia tau mawhani fua e sili ona lelei. Ia lela atu e whai tau atu. Ka ko matrau lei. Pese Solomona mta apu e whālo na whai upo e se fulu mo le ono. Le mātu ue i nā hala maia. Le tōngai i nā sauia. Hangi mai i lau whātoanga. Ina ia pua ina lona manongi. E maliu mai lau mana me i lana whātoanga. Ma tau mawhani fua e sili ona lelei. Moi nā tau nā mea whaperitania. O north wind, awake, O north wind. South wind, come. Blow upon my garden. When my beloved come into his garden, he will eat of the choicest fruits. O nā le winga o ia mea. Nā le winga o mātū, ia maletonga. Ia o Palestina, o na matangi le sau mai mātū. O le sa vidi langa le sau masingo a pelila mo me. E au mai a timu nei. Sau mai lunga le Black Sea, o nga whasoro mai la ia. Le tui mātū. O ngangi mai le wanga mua le is a moisture. Moisture le a. Palipana whasu ele mo germination o. O whakula au. E ka kalo ai la whai whakoanga. O nga ngofa whaakali le whai whatoanga. Onga o lana wha moe, ele kele o ngi fua lea. Atoanga. Kalo lola ia le tō ngai, i nā sau ia hangi mai. Hangi mai la whatoanga, ia pua ina longa winga, ia mokwa i fua lava lea. Le whatoanga. Ina e maliu mai, a fio mai, lo mana mea, e lana whatoanga, ma tele ni fua e ai, ma tau mafa ni fua e sitting in nature, choicest fruits. The choicest fruits of the work of the farmer. O lea la, o le te talo ngā whātoanga, e whaasino tonu lava. I wanga i le nganga, pa ia le wanga mua, le wa umana iai le temia lea. O le Pentekoso, o le tō le whatu o tala le rei, wa alu o tala le rei so o se tū o le lalo lagi. Le wa tātou whafonga ai, ma tātou au wai le whi au o le tala le rei, ma tātou oli ai, ona wa umana to tō. Leu a mai lava lea, le nganga pa ia. Ai lama le wanga muri. O le wanga muri e whaatali e whai whatoanga, i le sau o le pule e whatoanga. E o le landlord. O ngā aso ia, kasi whango ke lea e vai uma lava lau whai whakoanga. Po la kou e manachinga whasi whangua ngei e kofu ala kou mar whakoanga. O le kele o le fua e aliai mai i langa whakoanga. Ia o le kele fo i ngā langa return e maua mai lea. I le landlord. Pape ngā, o lea lai whakari ka kou i fua le lei, i le a fio mai o ai.
Yesu. O fio mai Yesu ke riso le kako whaola. Leo o uma na fio a Yesu le langi. A leo i elan forfolanga e toia. E toia fio mai o la tātou mana mea. O lo o whaatali tātou i lona toe fo i mai. E pei ona whaatali le whai whatoanga i le fua le leo lana whatoanga. E whaatali le wanga muli. Ma le wha moe moe. Ma whaatali. Sau o mana mea. Po o he ka ua le o langa Lord. Landlord. O ia nei a fio mai. Ia. Ma tau mawha o hangi fua le lei a Yesu e tau mawha. Mo tātou o langa e lona fio mai. Is it a choicest fruit? O fua e sili o ngare lei? Ia pongi fua fua e mamai. Ia, tonu e le fina ngalo, ia, e le mana o tātou e fio mai Yesu kako ke le o ola wha mai mai whale nganga. E kaunga ku i ngāku kako ora mo Yesu. I ngātu ato toa, wha mauni ia te ia Yesu. E ko meile na mahenga lea, o tātou le te minei, o lo tātou whaatari nei le fio mai Yesu, e pei ona whaatari whai whatoanga i lea. E le wanga lea. Pei ona whaatari whai whatoanga le wanga lea. E iai la le upu lea le apostolo leo o Iakopo. Le tusi o Iakopo lona mata upu e 5. A lona whai upu e 7. Le la tusi a Iakopo e whaatau fo e pe fo winga fo i wanga nei. Whaasino la tātou whaatari le fio mai oai. O Yesu, e se whalmole ea. Alo uso se e whaitawina le tātou mau le mata upu o Iakopo e 5 lona whai upu e 7. O fionga pa ia le tua Iakopo e 5 lona whai upu e 7. O le nei le au soe, o no sa ia se ia o i le fio mai o le li, whaauta, e whaatari le ngalu e whanua i le fua o ngā o le ele. E whaatari ai, se ia maua le wanga mua ma le wanga muni. Ia, e lea lawa ta ua mai a kopo tātou o uso. Amen. Awa tātou o uso i lari kiriso. Amen. Tātou umalawa e o mai lawa le so. E le nao tangata e pelu umawai. Amen. E le te i tusi tuspa ia le nei. E tusi mō tātou. O ai, whaatonu ai, whaapoto i tātou i lea meo tonu. E leo nao tangata e pelu. Le nei leo no soe, ia ono sai se ia ho i le fio mai oai. Le li, pei ono sai e whai whatoanga. E le ti ngā hona ngā luenga, se ia o le aso se lenga. Amen. La fio mai la Yesu e se le atu taito. E a watu lana au whaulaina. E a fio mai mō tātou. Amen. E watu tātou i le lang. E saulai ave ia tanga saiko. Ave e se aku matai whatoanga e ave i le me ave iai e saito ia ma whatau ia me whaunga e whatoanga. Whapena fo Yesu. E a fio mai Yesu e ave e se ata tātou. E a watu tātou. Si sila fo i whai upo e walu. Ia ono sai fo i otou, ia whaatu mawina o tau loto. A wā ua, wa lata lea fio mai o le li. O lela, ua so o tai ne e Iakopo o wanga ia mua male lua. I lea fio mai oai. O Yesu. I lea fio mai o Yesu. Whai upo e fitu lau ta uai, o lea fio mai o le li. O mai whai upo e walu, to e tau foi, o lea fio mai o le li. Twice. Amen. A lua loa le mafu anga la o le whanua. Ta umai e lona tāua. O lea la tātou te whātari. E a fio mai lo tātou ni ai. E Yesu. E le se mea la e o le ngia le nā mea. Sa mo ai. Mana tua te mea whenga inga tuai. Sa balo ia mai whenga inga tuai. E toi whanau mai Yesu. Ao le mkoha umi ang whaatari. O mai le te mina fio mai Yesu, ua whaafe le, ua rua me, whaamiri nyuma. Le umi leua iai, whaafe tau sanga. A lea la ua fio mai Yesu lo na fio mua mai, ua le sa uni lo nuu le sa tau fia, o lo na tada le lei. Ai a tātou. Eo toi a tō lua hafe, talu koe kiki a tolu afe taunu fola e Yesu i a elona afio mai. Ma le au apostolo. Folfolanga lava Yesu lo tātou wali.
e toi a fio mai, Samoa e toi a fio mai Yesu. Ia, e manino na mada fio ngā le tua. Leo tu sia e apostolo Ioane, man tu fo Ioane mai Jakobo. Ore also, o half brothers nia ia, a Yesu ane ta o half brothers, o Josefa ka ma mongi o. O Yesu, ai o laki la Maria. Le la Ioane lo na mata upo e, se furu man fa. E ha mo love fiu, Ioane suman fa, alo fai mua, e o fai upo tolu, fai ta mo fai upo mua. Ta upo sufa fai mua. Yeah. A ole atu atu vale o tau loto, e o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo i atea. Ia. A seafa mai a ole atu vale o tau loto. Whaia nei opo Yesu, wa lata de teimi o na pōpō ngā, anga Passion Week. E rena whai fo Yesu ia Peteru. Ia. E whātolu na e whāwhiti. A ole i vingi moa. A ole pōla wa lea las forele. E le pōla sa tofi, lau va veadas forele, lau vingi moa. Wai loa Peteru, wa whātolu na. Whāwhiti. A ole i vingi moa ntaia. Lea la, wātua tu vale ia loto ai, o la so o Yesu. O so sola ese umalama lātou. Ia. Lea la fa mai upune Yesu, au le tu vale o tō loto. A ia whātua tua i le tua. Whātua tua foi, ia tea. E se a whātua tua ia Yesu. Leo le au ia Yesu le pōpō ngā te le. E le ai se pōpō ngā e sili atu. Lona o ona, ma lona onga o ngā, nai lo le pōpō ngā Yesu le sa tauro. E le ngata, wa kau le langonga Yesu le ti ngā o lona tino. Onga o le ti ngā o lona fina ngalo. E le ti ngā le si ti ngā o se ita. A le ti ngā lofa. O le ti ngā lofa o Yesu. O te le atu le pōpō ngā na Yesu. Ma leisi, o lana pua ngā, le la te ala ua maritama i le mariu. I le langona le Yesu o ia o le tangata. E le i wha ngā lava Yesu longa divine, longa i tua i le sātauru. He died as a man. Na mariu o le tangata e sui ai lea. Na tangata, anga wha ngā Yesu longa i tua. E le mawhaina mariu Yesu, e sui tūlanga i tātou. Ma fuanga na, e ngona Yesu te ala ua maritama i le oti lea. So, because o ke leo lofa o Yesu, he's going to die anyway. O the job description le Yesu nga send mai ai ea. E le ta mai whaiaro na fina ngalo le mai Yesu ua tau. Ua tau nu le awala ngai send mai ai ea. E whai no mai lo le whai upo e whai pelua le whai tauina. E tele mea e no whai i le mahota o loa. Lo tama. Vai. Ka ulawa e su le tua tama. Ongo leu o atari. Wa liu tino. Tangata. O le o touch le pa ia Yesu lo na tua. Ana le ai po o whai atu ia te o tau o te aru sa uni se men no whai o tau. It's a question. Ana le ai po o whai atu ia te o tau o te aru sa uni se men no whai o tau. Na the wing of city. E ai. Anga le ai o ke le whai atu o te aru sa uni se men no whai o tau. La lau ko fsidi Yesu. Ongo le mafua anga whai me aru sa uni ongo o lai ai. Na le te whapero nei whai upo e toru a whai fo o te aru sa uni se men no whai o tau. O te a. O te toi sau. Kako mai lona i le winga. O le melea sa uta ua. O le fio mai Yesu mo ai. Mo tātou. Mo tātou, he comes for us. Le sira foi la ia. O te toi sau, o te talia hai. O tau. Ia ha. Fatasi mau. Ina ia ha. Ia o tau. Ili fea. Ile mea o te ia. Aleluia. Lelo koe whika winga vaenga lea. O te talia foi o tau ia fatasi mau. I fea. I le rangi.
Ina ia, i ai o tau i le mea o te iaia, e le toi nofo mai e su i le langi, ana nofo tātou i lau langi. Ina ia i tātou i le mea e iai o ia. O le fina ngalo Iesu ia tātou e mau whātasi mai ia, pe ona leo tino tangata, na e manuelu o ia whātasi malea. Ma le tangata. Now he wants us to be with him for eternity. Amen. Lai kiki ase keimi ngā whio mai e su ma mauma i lalolangi nei. Na sau whaila na ngā luenga ma liu. Lea lau o tau no. Peita i ane. Ma na Iesu, ka kau ke ngofo whakasi mai ia. Wha wawau. Nā se lua pamtananga. Lea le umi mere ka o le wha wawau. Fia tau sanga. Nini toi e se ngata. E le se me muta mai ai. E le malama ka ko le mele ta fa va. Umi lava. E le to yo mo fa isi o ti ata to. Ai fa va. O ai la le alofa ia Iesu. O ma ko ku mai longa ola. Su e ta to. A wa o ti ta to dan sala. O ti ta to le to sa o tu la fon. O to sa tu la fon o no wa sala ia. Ia ta to. O le la. O ia lo na alofa tu noa. So e whaatau tātou. Tātou te alu atu ia Iesu. Le lau te whaatau tātou Iesu. To tongi tātou o sala. A ngā i le te eno le fina ngalo le tua. Fina ngalo le tua lana. I lana tu la fono. Nā ngai e kele le forfolanga le Iesu o te alu o te a. O le tō sau ina iai tātou i le mea o te ia ia. E Iese whamtalanga o lua whamon mo le tau na break. E whafonga mai i lo lava leo. O lea so manatu, i le forfolanga Iesu ina ia ta lia o tau ia whaatasi mau i ai o tau mea o te ia. Da lava se doa whaaraso mai, whaafonga foi e lea tanu. Yo, i le pi e atangi ai le te le foi o sa finga le mo li mau ia foi ia tu stala la fai evangelia. E pe on feta la foi Iesu e nisi mata por tu se Ioane o ia wana o se ave fe au. A o le tama o ia e ana le whiau. Ne foi la o tātou wa vai ai e le ngata ua whanau e pio na valo ia le isa ia iwa whai upe ono wa u whanau mai mui tātou le tama u fo ina mai mui tātou le atali e ilona ua le malo e ngō fo i o le siri ese o le whai pule o tamar whau le ri o le fide mu. A o lea ua to e sau o ia e tau mo whai e la vea i tātou o le tangata o loa mau mata a seile nei lalo langi anga sala ina ia tātou iai whatasi malona tama i le langi a wai le mawhai lava pe fona ma ua nisa o pokalame ua ma e a i le mawhai e se toto se manu o sau ninga whai ata le whenga tuai una mamama ngaloai ai o le toto le ai toi talanu ai fole apostolo o Paulo i ia kartia mata o pe tolu foi polisu fitu malusu malvan fa mai o wa papati soina i tātou le maliu o ke wiso wa o ofu fo i tātou ia ke wiso no winga le ala fa mai foi polisu malvaru kartia na tolu o le aise eleni le aise utaia le aise polonga le aise saolo a wa tasi i tātou le toto ia le le nga la le fio mai Iesu ia ba to o tasi tātou lenga tan tasi tātou ma le tua ono Iesu. Amen. Au leo do ia lofa foi le te whaolola. E tasi tātou mo tātou wā mausoa. Mausoa tangata. Ia le. Ele lei. Ka ko la mai la ia i le maure nei a l'apostolo Paulo le tusi a e pelua. I le mata upo iwa e pelu lon ta upo iwa. A lona fai upo e lua se fulu ma le valu. E pelo e fai upo e lua se ma le valu. Na whapea fo i ke riso ua tasi lava o na watua o ia e ia ma taulanga. Tasi na watua o ia e ia ma taulanga. Whaelo mai i o Iesu le tau? Langa. O ilanga a vea le taulanga. O ia lava. O ia fo i o le osi tau? Langa. Mai te whenga ingo tuai. Tala whapta whai. O Iesu le taulanga wa watu e ia. O ia o sia ia. Ana le ofo Iesu e maliu, e le mawhai e bilato mai rota malato umangi whasu tia Iesu. Ai ono whina ngalo Iesu ina ia e maliu, whapea fo ona watua e tasi lava ona watua o ia mataulanga, ina ia ame na e ang sala, ale to tele, ave ia te ai,
Ave ya Yesu. E le ngata la ma liu Yesu o le toto lea ua whaama lingina. Ale ave na e o tātou ang sala wa ave lona soifua o le toto ua sausauina. Lo ua sausauina le toto Yesu mai tātou. A umaloa, lea lai whai Yesu te minei. Le ale mesa so ai, mai lola ia whamtalanga lea. E whaahali foi o ia ia te ila tau o ea. O e whaataritali. O e whaataritali atu ia te ia ilona foi whaamua mai. Hallelujah. E whaahali o ia. E whaahali o ia. Ia ila tau o e whaataritali ilona foi whaamua mai. Te minei o oe maau. O lo tātou whaatali nei i lea fio mai Yesu mō oe maa. Mō tātou. O lea lana mea. E whaali la Yesu. O lea fio mai Yesu lo o tātou whaatali ai Samoa. E le ngimo. E whaali mai. E whaali o ia te ila tau e whaatali. Peila mo le whai whatoanga len whamatala ai. Le whamatala e Jacob. E whaatari tali whai whatoanga i wanga nei. O lea foila, o le nganga pa ia, e whawhanguina i tātou. E le wanga muri, e le taimi o se lenga muri a lalonang. Le ta ua e whaalinga e a whio mai o ia, ma le sele saito. Le aso lona whio whaalua mai. Le e whaapele e whaali fo ia te ila tau o e whaatari tali atu ia te ia, i lona fo i whaaloa mai. On mana ongala na o le tātou po kalame. Amen. Tātou te whaamoe de a whio mai o ai. O Yesu. O le whaamoe o tātou ainga. E tū maua e pēr le alofa le to tono tātou a. O tātou ainga. O le whaamoe. Anga le te whaamoe. Ma lepe fo i o tātou ainga. So se mea lava i e whaamoe e maua le ono sai i te whaamoe te whaamoe ai. E ono sai i whai whatoanga. Ono le whaamoe le selenga. E ono sai fo i tātou. Whaamoe le whio mai Yesu i lana selenga. O Yesu lava e sau e whaire selenga. Sele atu le saito ua. Ua pae le saito. Ea oe maa tātou te sauni le whio mai Yesu. E fo i le upa. Talangan mele le whaatitari. I te upi tātou oli. Me wile nali. Nā le sa whai am whaatitari. Sa o le le. Ai o le mana ongo le tua, ma le whinangalo le tua. Ia o le tangata whaatitari. O ana me e whai. Ia oe. E tua anga i te talo i le tua. Tau atu lota whaale tonu i le tua e. Alofa Yesu whaamangalo ia. Lo whaale tonu le. Ia. E tawunto anga i whaitau ia le. Tuspai. Ia. Ma ngai ala whaso. E le whapea whamai whaatitari. Ia nā sa whaia le lunga TV. Hoi me ma whaatitari. Tua foi ka ko mau mo le a kopo whaitoa. Laua umanga luru saiko. Whakarekali lo le aso se lenga. Whawhenga whakari. Whakalo mo lea. Le mātu ue. Ala mai. Le tō ngai. Nā sauia. So there is a lot of prayer in the waiting of the Lord Jesus Christ. Ai ngā pauanga me whai whakoanga. Ngā ka kaloa ma ngofu ko sape vao whakoanga. E ka unga vele vao ma. E anu whaila na ngā nuenga. Awa ako e pe whiri whakasi mre vao. E anu nguinga lai. E le se nenga. Kele vao ko ko sa kangi waku i pui sa kangi ka ko lanka. Ma di lo fonga ono ta u le vanga lo ta u le fisa esa no le vanga mo le fa manato la apostolo Jacob ta lo yo no ta u tanga ta fa to a e no le li te milia ya wa so fo ya fi e pi le tala no le fa talitari la ngana le tonga la upere la na me fisa mo e le se fa tu la upere pa me o le to fo le o ngana un fa talitari te pe o la pe au ta u fa to e mana mala mali timu mala tangi so solo lo le fo se ngai lunga la pe ia le pelo mal la pe wala la fiu wala sa pelo fa si folo fa mama E pe o whata ua le mele ma just pa ia. E fio mai Yesu mo e whata tani. O e whata tani. E le na sa whaile lu mo. E le ngofu. Ale ngata i lea. Ia wa u fo i whai whatoanga.
Ia. Oso nge ua whaongare fertilizer. E ke whawhanga whakoanga. Ia alo ngai whailo compost. E whawhanga lea. Le la au. Ia. La fionga lea tua. Tuspa ia. Whawhanga ilo wanganga. Mene. O le tatalo. O le manawa leo lo wanganga. O le tuspa ia. E whetalai mai ai Yesu ia oe. Mene. A o le tatalo. O lau tala no atu lea ia Yesu. E lenga le tala no ia Yesu nga tatalo. Ai whalongo mai Yesu e le whike le whalongo e whika o kala mai fo ia. Whina ngalo Yesu i whita tala mai a oe. Ai esa uo nga oe e whia kala ngal kala ngoe le kau kala mai lau o. E le umbia arula uo e le koe whia whalongo ia oe. Au Yesu e whina ngalo Yesu e tala no mai a oe. Ilana fionga pa ia. Ya, ka ko o fa nga vai nga. Ka mai lo le fa mo nga len tu si Paulo ya tito. Da o tito lo na ta le i fa le nga. Ya, o le nga avela o nga ave tito nga ia alwe. A makala nga luanga fa misio ngale. Le la o tu si ya to ya Paulo ya tito nga fa tu le tu si Paulo tito lo ta ko lua. Tito lo na ta ko lua. Le na fa men apostolo Paulo. O le wha moenga lea e manuia ai tātou. Mai a o wha tari tātou i le wha tuatuanga e manuia ai. O le wha hali mai leo lo tātou a tua silisili. Ma la tātou a lii o Yesu Keriso. O le upu le wha tuatua. Hei kusala ko winga i le ngana le elengi. Pistis and pistuo. Pelo wha Britania waiting for the blessed hope. Waiting for the blessed hope of the appearing of our great God and our Lord. Our God is our Lord. Our God and our Lord, Jesus Christ. The appearing. We are waiting for the appearing. Loka ko whakarikali ilea fio mai ai appear. E appear mai langa winga e le sau ngimo mai. E sau Yesu e whai lo mai. Kako ke whakarikali o le wha moe ngā kako. O ngai a whio mai Yesu, e le a whio mai mō la au. Po mangu whekolofi, po mangu kaka. Pe waku ngi maunga. Whio mai Yesu o tātou. O tangata leanga whaia i le whaatusa o le tua. E whai whaatusa o le tua i lana amio. O le whina ngalo Yesu e watu. O le Yesu tonu le loto le alofo lea. O le tua. O le tua, e tato wha solo atu ka kwa tato te mito i kwata i tu la le tu toe. Tu si lava Ioane. Ioane lan sa o pele la lenga tu a tap le maliu ai. E sua wha i lolo ngā lofa e suma wha le lofa i Maria. I la tau tina. Tu si la le Ioane tu si mulimuli lava wha au ua e Ioane le moto patamo. Wha linga lona mata upu e se fulu ma le iwa. Wha linga lona mata upu e se fulu ma le iwa. Whai mai ia Ioane, ile whai upu se fulu ma tasi. Wha mai uawa noa lea. Uawa noa le langi mata upu e se fulu ma le iwa. A lona whai upu e se fulu ma tasi le e wha pe mai le upu ha. A Ioane, na ui loa atu lea, le langi uawa noa. Lea la uawa noa le langi, uawa noa lea. Lea wha fio mai ai. Yes. O Yesu. He's coming conquering. Fio manu malo mai. Lea wai atu le langi, wa fio mai Yesu, wa vanoa. O le fai upu lava le fai tau uma e oe, le fai upu su tasi, su lulua, su toru, ma su wha. Ia lea wa wha upu watu tato teimi. Fai upu e se fulu mani wha. Lea lo iai le fai tau wha pea. O au foi o le langi ua muli atu ia te ia i lungo solo whanua se sina. Lehan me le tal noai. O le fio manu malo mai. A tau me ngeu te e solo whanua o le mangu malo. When you're riding on a horse, it's a conquer. Le laia fio mai Yesu solo whanua se singa. Ofu singa a le ofu ai le te o fui le toto. O le mai moe. O Yesu lava lea. Wa fio mai Yesu ma au le langi. O na a ngelu uma lava le langi. Ai sea,
o lo o lato tu di matai mai mo le whaoletanga o tātou. The ultimate salvation of man. Man was saved, he was justified on the cross. Now we are living as a sanctified life. O lo ka ko wola ngei i le mā lo o le lofa tu noa, the kingdom of his grace. A lea lo whaatari tātou le mā lo le mamalu o le tua, the kingdom of his glory. Lea lo whaatari e lei tātou, wha mai lenu tā upu lea Ioane lava. Luas fumale lua, a lona wha i upu e luas fulu. E moni, e upu lea a Yesu lea tu sia lea. Leo ngāre tusi, a whaadinga, tusi a Ioane. Whai ngoa la Yesu o le moni mau. Le ngata o ia ngāre tusi is from him and it's about him. The book of Revelation is from Jesus, it's about Jesus. E mai a Yesu, ai moni mau fo ia Yesu. O wingala, o Yesu rawa ngāre tusi. Leo tu ina mai le nganga pa ia tu sia e le apostolo Ioane. Ona whapea mai la ia e moni o te vave watu. O le ale tali e Ioane. Amene. Amene. Le ale winga le amene. E moni lava. Ia whaia lava. Ia whapea lava o na whai. Pea na e leo se tātou tali whoina. E leo so tali whoina mana o tali. Amen. Whanga Yesu le upu lea e moni o te vave watu. Wa whai mai le moni mau i nei mea. Me o tusi wharinga. E moni o te vave watu. Tali mai Ioane. Amen. E Ioane lo tātou sui. Tātou ke kali foi. Pe awheta lai mai Yesu. Amen. E moni o te vave watu. Tali a tātou. Amen. Amen. Ona te talo lea Ioane. Alo tātou te talo foi lea. Ala ngā lue whanua. O lea lava. Lea li ia Yesu. Ia e fio mai. O lea lava. Lea li ia Yesu. Ia e fio mai. Ai se ata te talo ai. Jesus is coming for us. Mai lava o tātou series ngei la ufa mawhainga le upu lea for us. Mo i tātou. Mai lona whanau mai mo i tātou. Soi fua mai mo i tātou. Fua lona se puanga ato tō mo i tātou. Ma liu sa tātou mo i tātou. Toi tū o ia mawhioa ele langi mo i tātou. O lo whaia o ia mapuru wanga i lumo te mā mo i tātou. Whātari tari tātou. Lona whio mai mo i tātou. Hallelujah. Amen. Yeah. O le tātou awa onga ele se launga. Amen. Na whai o se awa onga. Wha maru sia tātou langa whale nganga a tātou. Tu o tātou nganga i lea tua. Ia e toe mapuna ele ulua ia lofo lau tātou mai. Ia ma Yesu, ia mo tātou soa tangata. Ia whamanuia tene mai lea tua i la whafonga Samoa. Ia iai le whamunianga ia te oe molau a inga. Ia manofo alo pa whee o oestanga te motu e whainia o alo. Ia po grandchildren foi. Whamuia foi le tua e so se mea tātou te au nei a te ia. Tātou ngā ruenga so se mea tātou te whaia. Whaurau na pēr leu lo ia lofa lena o mai le tua. O ia o le lofa rawa ia. Ia, nā whae u tātou i se te talo. Le tua lo mātou te mai o le la. Whaftai mō whultai Yesu. Ua manino lo mātou whaitau i lau a whiona. O e petalai mai. Le tua o mātou tali atu. E le ato toa mātou o lana. A mātou di te talo. Mōli lau. E ta lia i mātou o wata li i mau a whawhine. Mātou te fia. Mātou te fia whātai tali. Le loto i mātou, tu ina atu ato toa i mātou te whātai tali lo hio whārua mai. Mātou te talo fo e par whātoanga leo wanga lo wanga pa ia i o mātou o langa. Mātou te malolosi ai, awa mātou o kerisiano vai vai. Dere ie, o ai lava se tasi on whai o na whaafafonga mai, i le nei leo, wha leo ato ai, i a lau wala au, ia ea fio mai. Pei o le te talo Ioane, lea li ia Yesu, ia ea fio mai. Amen. Ono Yesu ke risolo mātou li o mātou te talo tu ai.
Amen. Tai.
Chala lau whaalogo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu la wapionga o te olai O lau upu o le sulu I o uvae Le mala mala ma fo ilea I o uala E papoto ai patonu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wa o falo I le upu mai lo fofonga Le alie ua o la lona Praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Praise Father. God. Wonderful Savior. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Taitama. Hallelujah. Hallelujah. Whamanuina ma whaneneina laua whio. Amen. Whawhitaia ma vi ia e leo notama. Praise God. O leo lo soifua, o lo soifua pe e whawawau. Amen. O laua whio le tua moni e tuantasi. Hallelujah. E pa ia e mamalu e siri ese laua whio. Amen. O le na mo ia lofa mai. Hallelujah. Taitama. I whawhiawhi mātango whia o le nei aso tama. Praise Si God. tiu o lofa mea umai leo no le matoina so lava ina whaiwina. Hallelujah. O whamaina I pele o la whata wata mai a vea mawe whi ahu. Mo si o matu watu no pele. Whaafitai atu e le foi fua la upu. Amen. Whatau no upe o ne whina ngalo iai. Manuia le tangata e whalongo e whamaulalo e talia ma tu mawai. Praise God. Whai e pelo whina ngalo lo whai leo le loto le tangata. Hallelujah. Malu puipuhia lau whanau. Ia ua awa lofa lo mātu utua. Ia via oe. Hallelujah. Ia via oe. Whaafitai tele le mali ufua lo walo pele. Amen. O lo ola, o lo ngalua la upu e le foi fua. Praise God. Ia via oe. Ala ia Yesu te talo al whaafitai tele. Thank you so much, Father. Hallelujah. Amen and amen in Taitama. Jesus' mighty Praise name. God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ia vi ia le lofa malanga leo le tua. Ili nei fo I tula le fiafi. Ia soi fo manuia. Si tato atunu pele o Samoa. Na whasau saunga le nei fo ia fiafi. Ia whapena ona o whalofa. Ma whatalofa atu le tato por kalami. E man malo le upamoni. Si o tato atunu pele o Samoa. Whatalofa atua ia te o tau malava. Nga te lea ia sunga whawhenga inga mo lato whatua. So se taitai lava, so se tō vini, whatalofa atu. Whatalofa atu fo iau sina o Samoa, ta mama tina matua, se iau o lava I aluma whanau. Ia whatalofa atu fo I ia te lato lo tapua I ele nei po kalame, whaunga aina leo au na whatawaa. Wale upo fulfola le atua. Whatalofa atu fo I le au na ia papali I po sunga fo ia papali I o pena matunga lue nea fiafi. Malo le ngalue malo le whamalosi, whamanuia tele le atu e lausunga ma le ainga. Ia o te
ma te whatalofa atu fo le auso nea fiafi ni tō vine. Sunga whawhengainga mo la tō whatua mo le auso. E au se tālia Samoa, ia ai mai se New Zealand nei. Malo le whamalosi mo le atua mo na whiangalo. A tai lea ia malo le alofa i le atua. Ia ona la sila lo whatalofa i le au na whatau waa titi sa le pia. O ia lea o le anga lua le nea fiafia wale upu folfola le atua. Ia tai tonu i le whaunga mana le atua. Lo maua i pe lau sunga le malosi wha le anganga tau alanga le upu mai la fionga pa ia le atua. Whamanu ia tele le atua lau sunga ia mai se folfafonga anga si o tato atunu pe leo Samoa le nea fiafi vi ia le ali. Praise God. Amen. Amen. Yeah, ia le ali. Praise the Lord. Yeah. Ia vi ia ma whaatele nei pēr se vi inga o le tua soifua. I se au aunanga o se soifua ua surrender i le tua. Ia na ua whaatalofa atu ia se o pele. Whaleolo ma whaatalofa. Ia hai whaatawa. Whaatawa fui o mātingata. Ia al te talo i le tua. Angale le tua i lo loto le ne fiafi. Soifua manuia. Ia le whafonga anga i ona vaisinga i sese. Hallelujah. Ia maloli mai dia. Amen. Praise God. Hallelujah. O se anganga whawhitai, o se mitanga. Ia le awahuna i le tua o le ume uma. Ia le o le liu, e whapavau. O le na mai alofa mai. Ia vi ia, masanga vi ia peo ia le unoa. Praise the Lord. Praise the Lord. Ato mafuta le nefiafi ia. Talatu le avanoa. Whapenau na tato mafuta e fui peo na masani ai. E manu malo le upu moni. I so se vaenga o le upu a le atua te fia. Mana o mia i se feso soani. E ona vaenga. Se se amisi o le soifua i le awa o ringa po le tūlanga pēta tau. Awa onga umolo i te tonu le tuspa ia. The question is... E te tau o na usta ia pele ai. Las from talanga tuspa ia. Ia, te talatu ia ina, le nea fiafi. Hallelujah, mna mia rfoswani, al proklame whatawa i le tulanga, i so se vaenga. Most welcome. Hallelujah. Whatawa le tanganta i le whatawa le tu o le ule upu. E le o li liu e whawawau le tu moni e tō tasi. O le na mwai alofa mai. Anga leile tu e lo whafonga anga ne fiafi. Bia le ri. Tolu fitu tasilima i tolu numero mwhaina e walau mai ai no futa pena fo ia. Le usa wauna. Ia para fio fo ia papali. Ia. Foi malta to fiafi lango leu al malanga list ko inga. Ia nga ngia o me fata wa o matu tangata. Ia ve ma fa monianga mo siu tatu o tinu pele. Ile nei fo ia fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Ja, walu tasi tolu fa oli maiva. Ja, pole olu fitu ono fa falu o tasi fa. Mfaina e walau mai so tai mai pe e manomia. Hallelujah. Ole se tasi o mautau ave ue fa fofonga ai a ua fai tau sangale tatou maftanga. Ia pole awa mlanga fo i ala ile awa wina man tau alanga ina ole upu monia le tua ilunga ole le tio Samoa tasi lima iwa tolu amo ia ole na e leo se tala inga o se lotu. Amen. Ia kau vela ilalo koko pe a awa kuse whamkalanga a fia tuai pe la vea kuai ni meolo fai el tau e ka le sia tu lou e leo ska i ele upu ia malie mātou te ola fia le o le upu e leo le tangata. So whether po fea lava la ki ka po ai ia fai e a kangia kuspa ia pe fa mala mamaina tuspa ia e te leo usta ia lo polofa ia ina instead of ti ngale no to ono manatu fa le tangata foi le ia male spirit foi le ole the religious spirit foi le pe we o siringa e manatu te malu pui le to we kale sia e fa ko ko nga elementu pui no santa which is sad ia if that's all out na feelinga so soni le ngang pa yo le tua ia o matu feel ta fatasi mai ia e a wona tu sa mala no pomoni
no matter what. Anga leile tua ia tole ne fiafi. Na o te tala atu tātou lenga. Na si kalkalongo maria ku pēfo ni nge fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Ia, anga leile tua fo iso tātou atunu e leo toi po se Ia leli. Hallelujah. Anga leile li. O le mea ua mauti noa Samoa. Ia, utalitala no antu, o te tala leva noa iso fina ngalo po se tase mna miese fsoswani. Ne fiafi. O le esenga lea o le tangata lotu ma le tangata ua salamo moni matalia Yesu i le olanga. E re kukusa. E peise ia e faulinga kukusa a le tutusa. Aleluia. Al fatalanga Yesu a le pau le fua o le seito i le ele mapalai e tu maupea le mea e tasi. Ia pe alualuala o ia se kamawhainga ia o se awanoa o la lava le me wo iai fo i le soifuanga fina o tangata e o se o le a lava le kofi ma walunga ke o iai. A whaia ke le isalamo mongim kalia Yesu. A le te lotu. Maria lo loto. You are still o na lava te lalo o le pule a sakangi. I ke o wholonga kai lau whaafafonga. E lo si tala titi, maua le tusibaia. The only time and the only reason e mawhai ai ona e sa loto me le pule lea, ina ua e salamo moni matalia Yesu i lo olanga. E le mawhai e kala inga po lo mangaku whale loku po o ailava, ona wha sa loto ina o e mai mena. Hallelujah. Which is, they are already in place. O le tūlanga i mea lo tutupu, e le tutupu fua. A o le tāua foi lea. Sa molo watunu pele. Ia pe whapea foi ma so atu ma. Hea. I se Samoa ua salamo moni matalia Yesu ke biso i lo olanga. Ia o le fautuanga ye machala mai e lo lau tua te tuwai. Amen. Tu oil tangata e lofa moni a ia Yesu. E moni lolo alofa ia Yesu ma le mena tupu ilunga o sa tau. O na whapena foi leo na tafe atu le alofa le te alofa i le si foi Samoa. O le na maliu foi Yesu ia lave ina ma whasa alo toina. Ai ale mongi lo alofa ia Yesu. Ia o fua vaia la ia le kako ke vaia. Once again, tala tuspa ia. E le lilo. Samoa. O ame whai o tangata i so se mea te angai. E le lilo. Al tari o meuma. O Yesu. E langona le ti ngā lofa. E langona le whanonoa. Tele ia langona le tangata. E ai o lau tatalo ma lau whaamalosi. Ai whaafonga o se Samoa te... O e moni al tangata whaatutua ia Yesu. O e tangata o salamo moni matalia Yesu lo olanga. Ia. Nowhere to stand. O vele me ki konga kuwai. Ia i malama le leile. I lau tua te tuwai. Hallelujah. Tala tuspa ia o mea tau le tua. Pol poto mai lungai mo mua na maa i le file mu. E anga malu e ngana ngofie tumu le lofa ma fua le lei. E le alofa faapito. E le faatanga fai. Tulo wa we keika. Mafia fia whainga malo ka komenga. Mafia fia ia Samoa. Mafia fia keika inga. Why simply... E sial me ngolo fai me ki kangaka loko e ke ilofo Yesu e ke lei fai lau si mau kuspa ia. E se lau le salamo moni ma faa tua ia Yesu Keriso. Amen. Tu poe le lofa. Ma ngai al kam fai o ngisi. E kera usua waunga ma fai se ngof kakalo ma a se mafkang kakalo e mankua Samoa i no Samoa lo watinu pele i no fa fufonga usua waunga fa fengainga o fe lava te lotu ai. O le tangata moni o le tua. You know the answer? Whaasanga o e whawhiawhia le tua. Amen. Hallelujah. O lo na sila fia le tua o tātou loto i so tātou watinu. Ai whaasanga la o e whawhiawhia le tua. Amen. Praise God. Ai leo kako kwa filosofia si dumo le tua kako wa kung wala si sila mai le tua. E te le o amana ia lo nalo pele le o fia tau sanga talu na maliu o no lo nalo whaiate oe.
In other words, tu loa wai keika. That kakalo means nothing. Pe a whai e ke le ola e whawhiwhia, Iesu Keriso le na mariu mo oe. A tonu e whaisi hevi la kiki o le whea o le fiafi. A ngarua o le nganga o le tua e lona fina ngalo lofa ia Samoa. Let it be. Mo le malo, mo le viinga o le tua. Ka lia ngisi. Le fiafia ngisi. Ia, maria, Tala no soi fuanga le tino i e whapenga e kia tasi longa. E lona soi fuanga mo le sesenga o mea. A tala nolo i mea tau le tua. Witi se a fiai a inga whainga malo o nu whala puputonga. So se tangata o lo ma whaina manawa i totonu ma manawa i whafo. O le whamtalanga a le tusipa i a. Te lo te pule o i a joy. O e malamalama le nā mea Samoa. Po wheke lo kuai. Po lala o onga tau e kalesia. O le whamtalanga le tusipa i a. E le ngata na maliu Iesu mo le tangata anga sala i a lave ina. E whamele si whamtalanga na maliu foi Iesu ina ia le toe usu si tai o e ola pea. O le whisiri, o whioki la wari ia i runga. La soi fua, la whiola se tulou tātou ma. So, o le whamtalanga la tusipa ia, na maliu foi Iesu, na rooni mo le angsala ia whasa o lotoa, na maliu foi ina ia le toe pule pea o e ola pea ia i la tau. O le alo lo leo so se tangata soifua, young and old, no matter who you are. O feke sa wai o feke, O e malamalama e kuspa ia, le mena whamele tuspa ia, i le whai tau fia ma fia o me tā ua o angasala, fo i le nganga pa i o le tua, whai mai lau pa Iesu, a walu, fo i mai le nganga o le tua, fo i mai le nganga pa i o le tua, e le ngata o le fisosoani sili, na te awa wina ma te ino to i mea tonu uma o i e tupu mai lau pumoni, ai whai mai ia, o le angasala e whaari le nganga pa ia, o le whātua ia Iesu Keriso. A mea tonu o le atoe fo i Iesu i lona tamā i sesi whamtalanga o le atoe fo i le mena sawa i o ia lava o le atua o le tamā o i e o mea uma. Amen. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Makau kia. E leo li liu o i e whavavau. Whalia lang salami tonu whamasinonga o le whamasinonga. O umanga laule i ungo sakangi. Ia o mei ia e ke maofa ia la o tala noa tu whape le tangata o le a misi ma lea mana ia le whaolatanga ia la ia Iesu malona maliu alua e lorsi ki anga e misi la e makamaka na makaukia e ke le mawhaia e lua me ke kele ao leanga mai e le tupu Alleluia. Ia kai ropo angi si valo anga ngisi tangata. A whai o ngatasi matuspa ia vi ia leri. A whai ngi valo anga kusa malo kako lo la tau lava manatu su e leo ngatasi malaupu. Ia, e le tonu e leo ngatasi malaupu leri. Ia, e le mawhai tua mai le ngang pa i o le tua se me whasang tau tuspa ia. Can I say that again? E le mawhai. Ona amaia e le ngang o le tua pe... O Sofia le ngango le tua se tanganta e vieleli e claimo se mea moni se me se. A me se lalo le alo fatu no le tatu te ai. Me te tele ia lua lo anga e mai Samoa. Alleluia. O si tianga. E me whainga kupu. Au e whawhawhonga nea fiafi. E me whainga kupu. Ai lei umal por kalame. E ma whai whaina tupu, le whai ungo le tausanga. A e whawhawhonga ma te toa ona e malamalama le me le tala noa tua i ole sitianga e tupu i le teimi a le tua. E le iloa skangaka, ia ua iei whai lau whai loku ma lau whai valo anga ua whai mai olo. Ngi kausanga ma a, ta lofa. Ta lofa, whangtalanga tuspa ia e tautala e tusa ma le upu a le tua. E wauna tusa ma le malosi. La pataina le tua, la Israelu mai a akula i fos kanga ko se fai au po se a se perfeka e ti klema. Fanyanga valo anga ele kong run as far as you can.
Ia al whangongonga ia Samoa, so le ia ki ring whio lula ko kilo kaka whasise ingai. Anyway, e le ngā ti ai le upumoni e tau alangaina. Amen. Le alofa tu noa siri ese o le tua. Ia o le events mumuanga o le saungi kupu. Ke ue ko whakunga ngia kupu. Ia pe koe fia fuin kausanga, ona o le alofa tu noa siri ese o le tua. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ai o le taua lana. O me ke kele ngai lua. E lei tupu. Ai o loo sauni tupu. Hallelujah. Mole tangata o le tua e le kalkongu fwingis kalaka le sikianga. Ta lofa ia te oe pe le talitonu le sitianga. O le te talo so soani atu le nganga o le tua ia te oe. A whaina whatu saina whapeo na ponoa. Hallelujah. Nga yeile a walang saungia le tua la vea yeon tangata. Whau le waa. Whakongu winga le tangata o se kokongu. Lau ye mamangu whakangainga le tua. Kapungia le tua le whaikokoa le kapungia ngoa. On. La vea ye le tua ai o le lolo. Whasiokia ka ngaka umo le lalangi ngaka imi. E le nga ngolang ka ngo yelkus pa ia. Whamai whapei foi o na po o lota. Same thing. Kau kokoso la kikia vael ko inga o loka. Hallelujah. Ia e le kokoso la vael lo makua. Ia o whale kong. E le kokoso. A o le loko. O la ngofo mai kua. Nga mua e luma lama kua. O le a. Ai umangi o mulmuli kua. Ia malakua ia. O se lui mo tatou. Hallelujah, Lord. Nga ngā vesea le tua o le tangata. Whai tau tua le whenga tuai pise i leise mele le inga whai e ngoa. E tangata ne o lota. Ai wha malamalama le tuspa ia, e tustusinga la apostolo Petelu whai mai a le tangata mi o tonu le sua whai a lota. Sa ti ngā wha maoni lona loto. A o nofo i to tonu a aia po ngu ia so komama komoro. O ngu wha pau pau e wa aia kuamaka o mokwai. Ngā me ingo sia. Ngā mea e lea. Nei whai. Mai whai e tuama whaalongo sko inga yaso uma. Ai whai merkus pa ia. E ui anga ko kongo yo. Ai sati ngā wha maoni lona loto a o nofo i to tonu yo. Hallelujah, Lord. You know what happened? Saungia le tua le wala e lave ingai. La kola ngelu kai kai ese. Ngā lu ese a. Ko mai loa malea. Ma wanga. Awanga, e leo se wanga o le mongwia. Sa ua susungu wola fiu e whiangi ala e makwa kala lilir pa kua o le ulu. You name it, Samoa. O te leo whabatao via te oel whamtalanga tu spaia. What is about to come and what is about to happen e ke le mawhaia. O mea e vavao ai Samoa, it's nothing. Pe a fua i le makaukia o le ko saa o lo angai mai. A ia teltununga. E le tupu fua. A laure le tua mea tutupu ia Samoa. E au ngai toe whamanatu le Samoa ua mua i Salamoa mataria le li. So le, au ke whakalale. Neo koe lava se keime ke koe whakalale ai me koe whawaiwai ai. Hallelujah, Lord. A se tau alanga fo i tangata e li Salamoa moni mataria Yesu loa wanoa ne ye misia. E ka ngakalala vai oi mai o marikei minga i le kokasi. Whai kau fia ma fia ka ngakalai fe oi marikei minga i asking for another chance. Atali, atali. E mai mauele alofa atu e mai a ua vata atou le vanu o le tali le alto ino a paramo. Atali se talo fai. E mai maue peanga mwhaingo o laku e kaui e sosoangi aku le kulokau ki ngā le vevela ngai ke iai. E maria lo loto ua vata o le vanu Samoa e ke le ula i mea ia. What's coming? O le kua sao le tua e le tupu momua se me whapea. It will never ever again. Pea ona whatonu. Ala makau kia fuilanga le mingoi e isakangi. Na whasesea isakangi le ulua i kangaka i le upu. Leo o mai fori keminga i kaukala la apostolo whamai
Mātou te le pei o le toa tele, o e whaafilongia le upo le tua, pe pese fo ia Yesu na maliu. E koe whaupopa ko fo le mea iai, koe whaupopa ko iai le mea. Kua koe mal kula fongo, kua koe mal polo inga, so se tu la fono o le whenga inga tuai Samoa. So se tangata e te awa wina o se tu la fono. Ese mai a Yesu, that is a different gospel. Amen. Can I say this to you again? That is a different gospel. A whai a different gospel, ma lia lo loto ai le salamo, e ese whawawau e kei ai. Praise God. O e keika whamulmole le skala ingo se loku. Hallelujah. Ta loa tus bai a le tua le upa le li. So se awa onga o le whenga inga tuai. Tu la fono, peritomenga, sapaki, se furuai, you name it. So se tangata soifua. So se au auna so se lotu ai lava le lotu. E awa wina fatu la fonoina nei mea. E ke leo mga ia le maliu o Yesu Keriso. Ia atonu lo le malamalama. To some, atonu lo le malamalama. Paua o ngol fale a onga ngai a ongai. Hallelujah. We worship you, Father. Ia to some, ia waitalia le whaalatanga. Ia nai pepe lo soifua te le malamalama. Se tasi foi na mafuanga le inga whaingo fia o ngā kai se ingal ka ngaka wha kalia le whaolkanga. Ngā kalia asi o ia male maule le kuspa ia vai whaikau foi la ia mea kau le tua mea ia whaikau foi la ia. O le aso le u whapa ia le tua whaikau foi la ia. O le perko mea ngā me pa ia e whawawau. Ai leo se mea ka kousa moa. I le tangata le fau. So ira e ke le whaola i ngā po le tangata whau o talia Yesu whawhetai le li o salamo monim talia Yesu. But the problem is, o ngai ke pepe whale nganga e manga o mia le whawhanga inga o i le upumoni a le tua. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ia po le, whai mailo ma Paulo, Galatia vale ai. Te o te ika whamolmole a apea ku e se Galatia ku o i Samoa. E i foi kanga la o whainga me ia whai al maloma ma upu whai al malo e whelau wa inga nga upu le kakanga o kolkus pa ia langa talanga tus pa ia Galatia vale ai o Galatia o le nuese pa penga foi kako Samoa na mata e o whale nganga umangi o whale kingo. Amen. Hallelujah, Lord. Woo. We worship you, Father. Ya vialeli. O te lei o le afeki o le kaku wakungu usi o kaku mkamai a kungu ua ile a kose midionga. O ke lei o le afeki ile tūlanga manuia pe aola matatau au auna le tua o lo tala inga le fina ngalo le tua. Amen. Pe a auna e au auna le maliu o Yesu alone. Nothing else. E le ko yeia masisia o onga koe whaupopo iai. O por tusi fe mai afa o le oti le ungo tangata na soli tu la fono na batu ya mo se moli mawina e le to lua por to lu fe mai a o le oki le unga. Al me funga ka ke alo fai soli ngai ka ngaka fia kausikula fongo ma fia kausikula. No, you name it. Sapaki, whatever. E fia si ele o mo fainga uska ia. Manuia le tua ia te oi. Hallelujah. Manuia le tua ia te oi Samoa. Amen. I wako o kamai whamkalanga lea. Elo se teimi mo leo whai ei. Ai ana whapea o se manatu whaitangata leo te sau whai atua i lunga nei Samoa. O ke karikongo o lea whanga e re koe vai mai koe whalonga mai se leo whakaware kaukalaku. But simply ono le lofa tu noa sidi ase o le tua o ia na te talaina le whaitu toa whatanga ina le tangata whatawaa. E alainga whainga ka na te whafonga o angisho whaiwhi au ngisho kai inga lako kam whai poloka. You can't. You know why? Leo se kalaingo se loko o le lofa tu noa o le tua ia Samoa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tal sio e whafonga mai sila mai. You know why you can't? Ono le lofa tu no le tua ia te oi. Ia te au ia tata uma. Praise the Lord. Manga ia si upule ngā. Merka ngaka le ngā. Si ko inga le ngā. Me chole, so ko chole. Se awal whaia kama ngā. Se whamal mole awal whaia kama ngā.
A whai o se mea marikangaka vea ku whai wa umakai au. Ai a whai o le fina ngalo le tua. Whai keke inga i ele ilole ke whasang kau i le tua. Lua lima o le ala vai te tala i le tua le vanoa le lo whatunoa. E taua langa ina ai a Samoa. O te whaftai le tua le ngau polkalame ngai le kio. Le fo i eisi platform o le umatala i le lofo le tua. Whawhetai au le loto i le tua. Via le li. E pe whanu whaise whamtalanga i ste mumo vai. And it's so easy nowadays. O lo tala tu whai polkalame. Furirung ole. Facebook. Just load every day. Aia, ia, o ta ita nei sei tu louka ke le oso pe lo oso al mongi. Popa foi le. E le oso al kama foi le, ve vesi mai o. E ve vesi mai o le kalesia, sa foi koe whaku foi le siang kama i e kalesia. Kuli mai o le, o kupe le kalesia ua, Bole lopo feua. Aleluia. E ola le makau ange o, sa foi koe fai foi o. Al meo foi le lotu. Ala e muri ai tanga suri. Ia. Ia via le rifa mon via le tua ia te o Samoa. Samoa lo watu pele e tasi ale tali. O fa fitauri e tutupu Samoa. E kasi ale kali. Fa fitai le tua pe ai se tangata. Tangata moni au le tua tu tonu whainga malo Samoa. Mai ai runga kai kai. Can I say this? I sata sa i linga ma sata foi. Malam lo maanga tu se mele tu langa. E kumbu kanga kaloloku. E le iskanga ka mongi o le tua tu tonu i le mele. Ne ri o lea. Hallelujah, Lord. Praise the Lord, praise the Lord. A whai i engisi. Ia. Kalo si iong kanga ka mongi o le tua. E le pepe lo ale tus baia. A le pa u ale fua o le saito i le ele ma palai e tu mau ale me kasi. E pala loa. Your life will be changed. For the better. Mo le malo, mo le viinga o le tua. O le akafe foi le lofuanga o le tua i lo loto e te lofu ai. E o la o kau ai maa ia ke oe e a kiringa e fie fusi ai. Amene. E o la upu fai la o le mafau ku ia ke oe tu lau Samoa. A ia le lofa monina o le tua ina ue salamo monim talia Yesu. You just wanna hug them. You just wanna, you know, remind them e lofa Yesu ia te oe. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. E lui lo loto iau, whaisi lewan mo le mau se kasi au, mal kangaka sa ko kongo kengi, Kau kia le tangata ali. Iau, whaisi lewa, ka whalongo e fwere mo le mau, nga kangaka o liu leri, la, so le mkau kia. Hallelujah. Mo le mau koe se tangata e, ala e, kau ngā vevela ngal ka malo e, kengi ma, ka ia isi kengi. Hallelujah. Pai to le upuna tangata na tulo sa mo ia tonu sila fia nisi ia tala ngol le tangata la le tawolo nei ngo. Ia so ka malo mai ki koi fai mai lo so fo Yesu le ki ka lo mai o ka ko fa. Se tulo fa ngingi i lo kingo. Ave mere ka ia ka ngaka le wa winga le tua i langa sunga. You know what? Brother. Pe ngingi ia lo kingo. E ala langa mai lo kingo nga. Jesus loves you. Hallelujah. Peke ku ua foi les fululu le ulu. Bang. E ke falongo le leo le la ka walanga. Jesus loves you. Why? Amen. Hallelujah. Ma walunga ke le langa mele. Praise the Lord. Praise God. Po le ale ko inga leanga o le tangata po le ale. Fa le tono le olanga le tangata po le ale ko inga lo loto le anga sala lo iai. E lofa Yesu ia te ohe. Amen. Samolo watu pele lofa Yesu ia te ohe. E lofa Yesu ia tato uma. Walava matutoe le lofa tu no le tu ala mali wolo nalo pele. E fasa o loto ina i tato uma. Ai au na sala mole tangata mafatu tua ia Yesu le na maliu. E uia ua maliu mo tangata uma. Ai le o komeki nga ke ia ua whanga u whawinga oe ke le isala mō moni ma whatu tua ia Yesu. E le kupu whapengale mea. E le kuko ngia in kupe. O le mea lofa whawa i fuaina. Praise God. Hallelujah. Ai au o na sala mō moni le tangata ma whatu tua ia te ia.
Declare lo le tu spaia o le avelo o ma tangata fo. I le vai al tangata o le lalolangi o ia lea a whaia e. E fialo umi a fe ke la poa, ke pai ke nga ke me uli se kulou ke au le lei ke au le anga, you name it. Nga vai a kwa o ia lea. A whaua salamo moni talia Yesu sanding o sui. Nga lue mai te tonu o le tua lea. Amen. Hallelujah. You belongs to the Lord and his kingdom. Amen. E lofa tu noa sitsidese o le tua. Hallelujah. You know moni me foi nai. Ele temi wa ta falonga ni so wa una la ko ki ko tingal maula tu spoil tu se falinga mta mulia. Hallelujah. Ia ma pese ile la apala se il me sole. Ma ia ku ai pe a mori mawa ku le ska ka ile kalia la ulo mo punga ma ia. Amio le anga pela la wa amio le anga. Amio kongo e pel ka amio kongo. Of course, ol mauna tuspa ia, ai maria lo loto. Ole mauna na mal fiaula na, it's not for us at this very moment. E le mo stangata o lo so e fua le teimi nei. Ole whamtalanga na male muli mau i le teimi muli. Wa oma ona, kuu. Ya. Whakaoko me uma i le mi tonu o le tua. Hallelujah, ole na salamo moni mo fatutua ia Yesu Keriso. Mafuta ma le tua e whavavau ilo na malo e le to yese oti, le to yese tangi, le to yese whano noa. Ya. Ya, o le sino opposite side, ia ka alofa. O eo le a whaasalaina, i le to sao le tua. Without the Lord. E whavavau. E whavavau. Amen. Via le li. Hallelujah. So e leo se whiau mo le gaming ei. Hallelujah. O le whiau le te wala ngai na teimi ne whai la apostolo o le ipu whilwhilia. Sa o moritino ia iuta ia whatasi ma e le ni taua whai e lalolangi a koa. Le salamo male wha tua ia Yesu Keriso. Hallelujah. Ai a koe whapupu e masisia o ngā maa veo e ma mempa lea loku ma le loku. Ia. Ngau mangi lola ia ua. O kai ingo ele loko ele kai ingo ele nganga pa ia mala naupu. Via le lianga leile tua ia te ole ne fia. Ia o pasir ke meri ku leva ngoe. Ia io mo kwa le fia le si samo le tanga te fole mo tua manu ia lona loto le upu moni o lo fa ngai le lo fa tava. Kamalanga ma kwa le manga o le fa fonga ka manga koe ka kangi je me vole koe fa lave. Amen. Ia. A whai au le whina ngalo alofa leo ta male wha ngai nai le ola whata wai tau talangia nei mea. Ia le li ma alofa ni nofte talo mai ma loa. O le tala ingo le swafa manu ma lo le tala inga o Yesu Keriso o lena maliu. O no lo na alofa leo skala ingo se loku wha mole. A le fia la ngol ko loku pera ua maua koe mea ngai leo skaka ia ko loku mo ko whai I'm sorry. I can't help it. But to preach it and teach it. E a wa wina ma tau alanga ina. Le lofa sili ese. Praise God. Te walanga ina bea. Ao ina bea. Via le li. No watunu pele Samoa. Yeah. Praise the Lord. La ngona lofa ma whano noa i lesi piko Ya, o lunga kai inga. Ya. O loso i fua le tua whawhetaipa i aise tangata moni. Se tangata o salamo moni matalia Yesu. Amen. Whaftai fo leo le ngalua le nganga o le tua le whaangaina o le. O lana ipu whilwhilia mo tātou nu ese whaawa. E iei le Yesu ese, e iei le tala le lei ese, e iei le le nganga ese. So, whaftai a pia Yesu tangata moni au le tua o tutonu. As far as I know, e lo loku kangaka e leimus kaka e whaola inga. Via le rei. Samoa. Mi se lama ka mai runga. Mai lava yonga kai ia. Ese ale mengol tangata lotu. Ese ale mengol tangata o salamo moni mtaria Yesu o kulanga. Ua ngaungi kulanga. E amanga ia. E whaalolongia o ngola upu. Ai le ma whaia kulanga ngā. O ngā whaasao inga lo olanga. Ai le ma whaia tūlanga nā. Ona mawaisi ola matau ia te. Ai le ma whaia tūlanga nā.
ona tupu ile alofa ilo loto e te ola e whawhiawhia le tua, ma e alofa i lesi fo tangata Samoa, se vana ngai wa e salamo moni mataria Yesu. Amen. Tangata lotu i ole na. Hallelujah. Praise the Lord. A whaia ke whiawhia i ole. I le vaenga i lang mumu i ole ngā a. Pe ke vaia koe whale kongu, e ke sapota, a whai ke vaia koe ke whiawhia le moanga i ole ngā, a ke vaia koe whale kongu, e ke sapota, i le tūla nā le tangata o le lalolangi i e pole Samoa i le Italia Yesu. Ai ofolo loto pe a whai o whaafonga si Samoa i te manatu o le tangata whaola inga leke whaapiko au fulesi au meanga i whai a. Ngā ki re reonga le langona nei tangata le mata tau i le tua ia onga se seo kulanga ngai ke kuwai. Ia posesi whamtalanga, ia atonu na e ua e se e mai se kofi pe o e fwoi se whaife au. Ia langa mwhai a o le tele i tulo tele i o whaife au le whaola inga. A lot of them. It's sad to say. Sad to say. O le upu le lafo le fo i tele na si i tangata. Ah, nanga taulo le upu whaife au ia Samoa. Praise the Lord. E o ko meki api ua avel whaalo alo Samoa. Ia ole tūlanga nei alofa i eno le mamlama o telu tangata. E whawhianga e whaalo alo skangaka a whaile o skangaka wala winga le tua. Secondly, whawhianga e whaalo alo i se kangaka sokolo se whaifi au po se kai, you name it, ai le ola matau i le tua, ma whai mea o ona i le tua. Amen. Nā sau kari ngā mea. O keika whamolmole. Nā sau kari ngā mea. Are you still... Ala fili pe ke fa fili ngaka ka fa fe pe fe ska le uska ia foi le tua moli ma wina matangi le upo le tua le uska foi ngaka so kolo se fai fi au po se kai po se wa you name it la la ka ka wai ke le ka nga ka wai ah e piko po isi pa ke le isi you name it como la lota tu loto ilu mo le tua the only answer wa nao Yesu na fa sata wina Samoa lo watu nu pele o na o Yesu na whaasata roina. Praise God. O whenai te tapua i o whenai te wauna, ia whai o Yesu le na. O le whatu na o le whiau na whai te taualanga ina o na te au auna mai olai. Vi ia le li malo uso, malo tua whawhine, malo tamā, tina, se whanau, malo, whamalolosi. Leo skala ingo se loku. Ai mga kua ngai kia kue, pui kou loku. Ia, o le fua vai ngai li whaola ingo oe. Ye, nga sawa Yesu o whapea ngā winga o leo whasai o mlau kusiupu. O le akalo ngā mangia pe mkwa kakalo loko wa mkwa le manguia o langa. A te loa le matau tia le me whamailo po Yesu. O i talo whai atu tau lau tusiupu mlau whasai o te ngata whawhiami o tonu. Ua tau pupuni le malo o le tua i e o fia ulu iai. Ai se ako ke le ulu iai. Via le li. So soani le tua i lo loto le nefi afi. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O lo mantua sa mo te talo. Alo pumoni atu lo sa mo. Ia tate le olongona i lumo le tua o se whea ue. Ka ki kakalo lo mo sa mo le melau kupu le ai. E mga kua sa mo e leo ngol kakalo. You as a real servant of the Lord. Sa olomoni a le tua so se sa mo whafonga le nefi afi. E le jesi me o lo whaasanga e mka whawhiawhia le tua o skai o le upu. Tala tuspa ia me le pu Yesu. A whaito te tu mau ia te au a tu mau foi mau upu ia te tau o na e whatonga lea ai tali le tua. Ai a kali foi le tua, ia e malamalama o le tangata o le tua, a tali le tua, e tali e tusa malona fina ngalo, e kali e kusa malona kaimi, e kali mo lona lava vi inga. Na ngā kakalo kanga kaloku. E mga kali kusa malmela u mga lau whatonga i le tua e le ai. Ai a te talo tangata e malamalama ialo lona tua. Fe mai ala apostolo Paulo, faali, fatonga, failo i le tua metu te mnau haila, i le te talo, fatonga, alako ai malfa whikai le keimia lea aisea, le tua e siria wala. O te fato tua e te tali a molo vinga e tusa mala upu, molo vina ngalolofa lava, e tangata soifua. O ka koe se ilonga e mo se mea fukai whikai la ia, e se se lama mea le tua. Awa wina le tangata le tua mai a, Whailoi le tua, le te talo, whatonga, whawhetai. E ke re whakari se e vai aku o soifule langa e whawhekai le, e ke whawhekai a knowing o loo soifua le tua, o lena mo i alofa mo le tua moni e to tasi. O lena alofangia mau si whengainga peramo i sako mai a kopore pa i o Israelu, o le ao le kalesia e ala ia Yesu Keriso. E leo li liu e whawavau.
We worship you, Lord. O lo soifua pia. He is still, he was still and always in control o mea mai e tutupu. Hallelujah. Whamel tu spoia. Mel tanga tole tu. Ea ngafo i mai Paulo. E kalesi, ea ngafo i solele. So wal me, lesi kai mesia. Ele nei foi le so wal me. E lo ai le fa komi o lesi kangaka. Me ngai, malam, e kau i alo malam na male upu. Koe, kau foi alo mafanga lulu mafkanga malanganga pa ye ke le oso ai so ngale se tu lo o ke ika. Mal fa me ka ko o ika ko ka ko ngofka kalo fa me le. Yo foi ke mi foi le nga Yo foi ka kalonga foi le mo Israelu se fa mole. Ele o ma afu lo ko Israelu lalang ma. O le tua, aisea o le alofo le tua ia kako e samoe ka ua, onu ese whapau whanaunga a le tosa, ka olo malama. Ni ke oe mangaku le manga, iesea mea ngai whele kakalo mo Israelu, e ke leilo, o le kia kengsi le tua, aisea o le tua le whakawaso inga maka la wari ia. Ia la kako wako la kasi irunga maka mwhai Ma ke oe kako sa wali mo kako me whai pise i la pe kako ngi Israelu. Se oe fia Israelu mal kele le whale kongu. Ke fia Israelu? E lo ali o la kangi masusul ko malo Paulo vai mai se Israelu se lo mana ole nei le tuai o la ia la kofia ngai al me ka fal kanga ia la ia Yesu o se ori e wele Israelu pe le karia Yesu ale aku ka ko sambo pise ia le o Israelu pe tu lo wa su e kupe na ti lo tato fata va hallelujah Lord amen we malam lamam ka ki o Israelu keming ei e leo ma vai le lofo le tua se kilia kwasi melea. I am also praying for le au auna i inu o le tua. Of course. O lo matou nufta talo. E tu sai ma le upu. Au auna foi mal fa mau lalo fa metala tu spa ia one tatu fa mau lulungo le tatu va ma Israelu. Ai malam lama mem kau kia le i le temine. Wa ye tanga te Israelu fa olinga. Fa fitai le tu e lona lofa. Ai o le toa telo i latou. E malam lama la ko mele fai. Fa mel tanga tau le tua. Tau solo mua ia Israelu. Le awa o se ingol kuspa ia. E mam lama mele fa Israelu kemingi. O le manato to e lau mai lungo fea ngainga le tua malantou ia so i lato ongo tamau mawai. O le manato la wali al kemingi. O le sa olea. O e mam lama sia mea. Fina ngalo le tua na wai mai whainga ese au naso ngatai. Ua au wala mai a Yesu Keriso. Fia. Lua o lua lima. Vai le fia kau sanga o ngaui mai a Yesu. Ina whatau nuu lungo o sa taulu. A whai olea, fia, e tia fia, kol se furu kol kolu. Le la lua fe kau sanga o wha pale, pale a le alofo le tua. Whai mani mau pe telu, e le whatuai mai le tua e meu forfolaina ia, e o lo ono sai mai pe o i o lona fina ngalo. Ia ua nei whano se tase i o tangata uma i le salamo. Amen. Hallelujah. Ia leli mo le vanga kong whakangu wa a kalangongel kus pa yam fam kala inga ia vai asa mo kau kia fam talaina tu se tangel mo tu se valinga mo tau tia ongos fulu iwa lawa complete ko kasial vai asa le e ko le fixe fu ale wa fia kausanga o koso ai se o le talana tu pa ia e le fa tuai mele tu alala vai on sai o lona fina ngalo. Awa nei whano se tasua mauni ala whetalai ngā Yesu. E lei whaia se ori moskangaka. Ngā whaia mo sākangi mā ngā ngeru. Ale mele wa kupu, kā lofa. Ina wafio mai la Yesu Keriso. O makwako ke la lau kangaka wofa kasema. Sākangi mā ngā ngeru. I le le paafi. Why simply tau te leo amana i al mariu o Yesu pese i e kalangoa makau alanga o Yesu ngā mariu. E kangi i Yesu mariu. E koe mongo mongo kwhoi maisi awa o ngā Vai le sa paki o le aso e whapa iainga. Vai le se furua i o le mea le atua. O e malama so se tangata o wina nei mea. E te leo amana ia le maliu o Yesu Keriso. Ia langa e mau mea aile ka le sia. Ia ai wane ngalo. E le pepelo le tuspa ia. O le ale condition o le ka le sia le teimi nei. E le manguia. O tō manatu o tō mau mea o kele kou mea. Ka lofa. Ai tō te lei lofa mai ia. Tō te lei lolo pangatia. Le lava tau waso. But the worst of all, le waku, le pule o le ka le sie fafo. Ai whaia le loko kanga kai kukongu whema ia, leo te tū, le pui ma tui. O se te tala mai, no loto, ma futa i ele li mwhamanuia i leo noa.
Leo pepelo tu spaia. Mai lava la makanga. Out of fia fe kupulanga ile kaimi. Ko valua kakanga veinga. Sau Yesu awao. Va kele la wala anu malaya ko kele. Va piapi la wala anu mangwia ko kiki. Nya la vai halua. Kala ngoi ile me ka urfa longo fe mai ya. Ole si fa longo ngang fa longo le si me mo ole si fa longo fia pupu ole si fa longo fe mai ya e fa longo lu pole tua ai ole popole me ale la langi mal pepelo le oa ole kupo ya le upule fa longo ai kasi out of four fa longo kasi al fa longo la mangwia ele oli li wala fa me to tino ngal tanga filfilia ma to tele pe il to tele o fa filongia tu spaia e to tino le ngang pa ia o na so ngata ai fe mai ya to solo muli ma ta upo le fa tua e kumwa loku e fa ia fika ration kanga le loku ma femi kai ma fa ma lulunga ngis kanga ale mele tupu o le kala le lei e fa tau ia Yesu na maliu Amen. Praise God. a pe ia nga kua pese ke funga la au foi le ia kau fa pi ia ia fa lo me le ka ku oi su el ka mau ainga mal wali o tangata. In Jesus' name, you know why I'm talking like this? Samoa, e kaunga kālu kau. Amen. Ole maliwa Yesu alo na toto le siang sala le spepelo. Nga fa yu ne fiafi. A fen maliwa Yesu ne fasa loto o fasa loto tato tu lo wo tita. O tangata le mafofau nga ki ko fa polo nga le si Samoa. Amen. Yeah, you look around in me lo fa tonu e kale sia. Ya wale lo loko ya maisi ma pese ua. Hallelujah. Hallelujah. Ya o ke alvai makua le si mai sori. Ya me nga ke makiva yongo lo le we fa me le tua ma me nga wa ala nga ke a. Vi le li fa manu le tua ya choe. So sonia tu nefiafi. Fa u nefiafi. Hallelujah. E wi ama tu tele o tu lo awa onga. Ele wa oina ki tono nei foi folonga ia tulanga. Pa ia le tua. Sapaki lalo le alofa tunua o le tario Yesu lo wolanga. Aso uma. Every single day. Hallelujah. Praise the Lord. Mea le tua le tino. Tua le whenga tua le vau le tua mai salaelu. Se furuai. Sau Yesu lalo le alofa tunua vema ia o tau tino mo tua nganga o mea le tua me ia. Hallelujah. Taua. No the ole me makau kia Samoa. Ole le malama foi lo to telo tatou. E kusiri mo isi o wali ile sia wali. Fa pe atu nisi. Tatu telo telo le tu la fono mo te tausi le sapaki mga me o ka kole lo le lo fatuno. Okay. Malo. Ia le li ale me nga fa le kongo le makalai. E kami se mai la fe mo ka kosa lo ko mai le ka kongo me sapaki. I offer se furuai, o se mea ka konga mai e fai. You read through the Bible. A fai a male loto o malia tangata e fai, go for it. E fai loa o winga ka ko se kula fongo, ke leo a manga ia le maliwa Yesu Keriso. Let me say that again. E te leo a mana ia le maliwa Yesu Keriso. Amen. Talofa. Hallelujah. Ia fa pe mai fai leo le sia wari e soli. E o konga nga e, ko ke kapua ile asoli. Asoli mangfe ai. Se fai o koe lau kala ngori nge fiafi. Amen. E ia sisi o la tau e whape mai a tatou i tapua i laso sa tulo. Ma whape o kakole kapua i laso o le mangwhi ai. Se tulo. Se mai a se mau se kou mau. Nga whai e sa kangi se aso. E se aso nga whai sa kangi. E se aso nga pule ai sa kangi. Se mai a se mau skuspa ia. If no... Awa, o le mātou te talo, so soani atu le tua e whapupula i tō mata. Amen. Ia skala ingo se loku. O le tala inga, o le maualunga, o le maliu o Yesu Keriso. Hallelujah. Ia se mea kako, you read through the Bible. Ia pe koe whaiaku fwoi sisi kala si whamon la mai a se malkus pa ia whape mai eile kale sia. E mai eile upo Yesu, po le ipu filfilia, monu e se. O le sapati o le mele taunu whai Samoa po le mele taunu whai nuese. Ia se mai a se mau I'm looking forward to valu tasi tolu wha oli maiwa. Olu fitu ono wha whalu o tasi wha. You are most welcome.
Okay, vai tingo ke suma ka mafuka kakalua. Le skala ingo se loku. E lopo i se mea o ngā o whamanui le tua ia te o ngā muta ita. Ma ua mara ma seo tōlua. Ia mara uso fo neipitu. Ia se au na whata wafu i se o ngā whata wafu i au ngā mo oi. Kako whasanga i whawhiawhia le tua. Hallelujah. Leo se kala ingo se loku Samoa. Ka ua kele Samoa e. So le ka makalo kau. Ka whirisau ngoangi ka ngaka sole ai. Samoa e ka makalo kau o Yesu. O le toto na malingi. O le tua so i fua le ai se pepelo i ona whafonga. Ia ngau e whaikau i e mai a. Le upol ka ngaka o le tua mai le tua e. O ai e whalongo la mato mau. O ai se fia whalongo. O le aso ke mi ai mar ke mi kupu ai. Mai a wa ai le aso mai le songa maka ngofia i ngai mga o ai sesi. O ia ngai me uma. Ma fosha. Ona o lona alofa. Ia le li, anga leile tua ia te ole ne fiafi. E ua me uma Samoa. Samoa le mali fua Yesu Keriso. E leo whanga loina su tatu atunu te talo alo na wha fitauli le na. E ngai se tangata lotu e se tangata whaleina. E mawhai e le tua nga lave inga Samoa uma. Yes, of course, e mawhai. Ia e awala. Ngule ngi ngevo. Ia ngai ke mamla ngā kala sole makau kia. Hallelujah. Mai a pe amale tolu aso le mamau pe aonga savalia ia so oka ia longa vinga ko kiki. So o polu pe faso solo ku sava ia pe afua le umi kele. Kola inga wow le fe awa. Ole vale fa magolalo lokpo ngu. Fa sanga ku malkupu ia kalayonga ia. Wofo lumo le tua le ia kala mo le pefu mo le fefu Ale mema kau kia sole. Laku mo le sifa sisi langa kupu. Vai, tato uma ungi koe aisesi. Young and old, ma vai ko me kwa olo. Awangi koe fafanga se me kwa olo sei. Kako woi lumo le tua o ie mo weltari. Beautiful. Beautiful. Tanto pito la au so awona, te talo mal fa maulalo fa sango fa fia le tua. And then when you pray and asking him in ivaenga au yese tanto foi finau. If you fa funga ile tua. Amen. A polanga ko woka ko ke ngofka kaloma. Ka umaile ka kalo fai fea mo i fea ai a fai ele o manga ia ka ko le maliwo Yesu tu low marielo loto o teita. Ya. Ele o au mo le tua singa me fai o Yesu le tali o me uma the center of all things. Makala kala i fai ko au le lo fatu noa. Le salo tonga i fa maoni. Fa monianga toto ia wala sese le ngata tino sidi le nganga. Lona file mule oli o lona nganga paia. Ale manu malo ia i fa vau i me uma lava. Ona o Yesu Keriso na ia mo ia lofa mai tau tala no tanga tole tua. Hallelujah. Le se ke fasala ie o ia Keriso Yesu o ele sa vali lalchino ai lale nganga. Wal tu la fono le nganga. O le ola o ia Keriso Yesu o tu sa no mai lea. Nai le tu la fono le anga sala maleoti. O ia lava tali. O ia mfainko fasala inga. O ia mfainko mo ria lau filfilia. O ia mfainko fate se ina mai. O ia ua tātou le lei ai. Ta ua mio tonu ina foina, e leo sou le lei. E leo sou le lei, e leo sou tātou le lei. O ia lava na mua ia lofa mai. E ala i lona maliu. Tau al wha maulalo le loto tangata. Ma wha tua ia te ia. Foi le viinga ia te ia ngā tio le tātou whatau waa. Ma tua sio tātou atunu e leo nol te talo. Au Yesu ale tari. E le ama se metu pufua. Ia le li, ia o se whale a onga tele mo tātou tue whamanatu. E mko siaki iei lau savaringa, Ia le li, au nganga i me kukupa koe rui ka winga i ka kou Kerisiano. Ia e ole, whe au foi mo Samoa. Tangata e li salamo monim talia Yesu. O lo te tala lava, a awa lofa o le tua ia te oe. Hallelujah. His name is Jesus. Hallelujah. I le imari fuo ia, o lona fina ngalo. Ia lave ina i tātou uma. Anga leile tua wha malono te talo so se Samoa mantua ni pul kalame lau te talo. E ui ai tele pul kalame, lungo le Facebook, lungo pul kalame sese, even le leki o kele ma kele pul kalame. Ia al fatu al fea ua toa o Yesu na wha sa te ruino le talana tu spaia, senta yelku spaia a koa,
Yesu na fasa taruina. Whamanuia le tua ia te o le nea fiafi. Ang le rei le tua ngā tia lo tātou whatawaa. Tu mauna a olofa ilunga sio tātou atunu pele o Samoa. Ia mese lava le ainga le whatua tua lau tele iso se ngangana iso se lanu. Le whangaloina isa rwa elu le tātou te talo. La whailu nea fiafi. We worship you, Father. Hallelujah. Mai a pulkalame le nea fiafi tama. Ngā tia lo mātou whatawaa. Si ti atu ia te oe me uma ma le whamaulalo. Mori muri lo wanganga pa ia lo mātou tua so se Samoa na whafafonga le ngata le nea fiafi. Ao se si foi teimi muri e te si lai foi le pulkalame le nei tama. Ina se tala ingo se lotu. Ai o le mori mau ma le tala inga e wha te tau i le whaola tanga atua uman whatau nui lungo le santau. Ang le hilo mātua tua mātua te whatu tua i laua whio. E lefo i fua lo ola o lo ngalua la upu. E lefo i fua e manu maloa ia i e whavavau. Ang le leisio mātua watunu pele i ona whainga malo tama i ona teitai. Sila fia mea uma tama. E le ia se tali. Ona o laua fio le tali te sila fia mea uma. Whali e pela wami tonu tama. Siri na sauni o le wala o whala tanga mo sio matu watunu. Me se o lon sio matu whainga malo tama. O le mele ma whaia tangata. Whawhitai tele o lo matu aunga i le tua soifua o le tua moni tō tasi e le aise me whainga tā i ate oe. O wala siri. A me se o lo walofa tunoa. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Tapo inga Samoa tama, so se Samoa o mantua ne pulkalame le lato te talo o no lau pumoni. Ngā tialo matu whatawa, whamanuia tusa ma lau upu. E fo se Samoa o le fia mati ngā mai tama. A whai o sona le malamalama, so swani lo nganga pa ia wha malamalama i o lato loto. A whai ninga luenga whai ina satani. In Jesus' name, wa e whai ina e whavavau e tusai ma le upo le tua. Wa ua matu manu maloa ia i mea umalawa. Ono laua fio Yesu na e moa ia lofa mai. E uso matapu a inga le nea fiafi tama, tono le ministry, ang le leita manga tia lo mātou whatawa. Pulengo le leti o le whangalo ina, le au na fwoi tama lo tiu te nea fiafi ma le ainga. A tia le whatawa tangata. Al soifua wauna mo o e leo no yasu te toi. O maola whatawa. It's an honor to serve you, Father. It's an honor to live under your grace and your grace alone. Tu mawia te oele vinga nei maso ma le leita mai le aingo fatu tua lau tele so se ngangana i so se lanu. E le whangaloina lo nua i sa wa elu i le te talo. Ia vi oe. Ia vi oe. Whawhetei tele. Ala ilo walo pele o Yesu te talo al whawhetei tele. Amen and amen in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. So
Mola tunu pele lawa e whaafonga i le taualunga o le au unanga me le tautua le nei pō. Sunga le whawhenga ia pasta sa le pea titi sa le pe me se foi o le whalitua i Atania. Ma le tātou porklame manu malo le upomoni. Ia, whamoe sa whamnuina lau whaafonga mai i le whatua luluina le nei pō a whionga i o le tātou utua. Ma le manatu o le sulu lawadei o tātou vai ma le malama i o tātou wala. Anga leile tuisunga le whawhenga inga misal filitua ia tumau pera le whaunga mana mo fo le malosu le tino a wā le whenga solo a iei le wala wina i le ngā ruenga ua tutofi le tuol soifua e au nai. Eo manatu fo le tau runga lau tautua sa mo le nei po tātou tue whenua i foi sa mala malamo lumana i le lofa malanga leo le tua o le afu i se tala ua le tauta mali i lau whaafunga mai whaamangalo lau tō wauna. Lau whangia le tōle nei pō, ia mous whenga malolonga manuia, mai lo tu seina so tātou manuia le lofa malanga leo tātou tamā, lo tātou tō sini o i le langi. Pali tele tu pola, lafu peo, manuia lafu le nei pō. O ia o le ali.